Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thih zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauro phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauro phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhiar zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i Vaurawng team le hika ah Dr. Roland Nun Uk mizapi nan hmaika ah kan rak lang kho. Zahan zan kan live thlah khawh lonak a ruang kha Facebook lei thil a si. Kan i zuam lengmang natein kan rak thlah khawh lo midang zong an rak thlah khawh cio lo caah khan mizapi nih a ruah zia rak kan thiam hram u ti ka hawi lan ah van chim ta ka duh. Tuzan hi Camp Victoria lei line a ṭhat rih lo caah an rak lut kho lo. Line a ṭhat si ahcun an rak lut hna lai i Pu Solomon Thang Ding, Salai Ngun San Aung, Salai Paul kha tuzaan i a rak ṭhu ṭhan dingmi kha an si. Atu bantukin Pathian nih caanṭha caan sunglawi a kan pekmi chungah kan miphun dothlennak kan kal lio cuahmah ah zan fatin tein mizapi hna he ṭangrual in ṭhawnnak thazaang kan hawl i Bawipa nih a kan umpi damnak a kan pek i nihin ni tiang Vaurawng ṭim le mizapi rianṭuannak Bawipa nih thlaw a chuah i kan miphun dothlennak caah rian tampi kan ṭuan hna. Pehzulh in dothlennak ah teinak kan hmuh hlan tiang Bawipa nih caanṭha kan pek si ahcun kanmah lei kap ah cun timhtuahnak kan nei i asinain Pathian nih caan a za a ti si ahcun zei thil paoh hi aa thleng kho lomi thil a um lo caah Tu bantukin kan i tinhmi bantuk zong phak loin vaurawng zong hi i dinh khawh a si. I cuticun zei thil paoh hi Pathian kut chungah kan caan kan ap i Bawipa nih hmailei tu ah lam kan hruai ko seh. Caan ṭha a kan pek chung cu a si khawh chungin ahohmanh lungdong lo tein kan miphun dothlennak teinak kan hmuhnak hnga ding caah thazaang kan chuah rih hna lai. Tuzaan kan hramthawknak kan caan program up dingin hika ah Dr. Reverend Ronald Nun Uk ka van sawm lai thlacamnak in caan kan van thawk lai. Thlacam hna usih. Kan dawtu kan biak kan Pathian na dawtnak na vel thawngin nihin ni tiang nunnak thaw na kan pek i vawlei si bantukin Bawipa misual mi hna, miṭhalo hna, Khuakhannak chungah kan ram kan miphun a tlaknak lamthluan ah ṭhat lonak le dinlonak dohnak ding caah lamkip in miphun kan ṭan lio ah vaulawng ṭhim hna hmang in khuaruahhar in kan ruahnak phak len tiang in nihin ni tiang rianṭuan khawhnak na kan pek i damnak le thil ti khawhnak vaurawng ṭhim zong na pek hna caah hmasa bik ah na min kan in thangṭhat. Amen. Hi pin lei zongah nangmah nih hmang chin rih ko hna law an nunnak ah nangmah nih umpi hna law damnak pe hna law pumpak rian an ṭuannak an hmuhpiak khawh lomi hna Bawipa harnak chung khamh hna law an thilrit chawng hna hlawhtlinnak pe ko hna. Kan program vialte miphun ṭhanchonak, miphun ca ṭhatnak, miphun ca hlawknak a si zungzal nakhnga Vaurawng nih live an tuahmi siseh, ministry tete an tuahmi, bawmhnak an tuahmi vialte hi nang nih thlawk an chuahpiak ko tiah zaangfah hal bu in na fa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asiahcun a hlan ah zan fatin te kan rak ṭhut tikah Morning Star tiah kan rak auhmi kan Morning Star lonak caan a sau ngai. Le atu zan cu kan van thok ṭhan lai i Morning Star nih Biakku nih hla in mi zapi donnak a van tuah ta rih lai. Elaw Pu Mawi kei lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Van Pangpar timi hla si lai. Sualnak in vawleipi cu a hngilh lio ah Pathian nih dawtnak thlaici cu a run tuh. Cu pangpar cu cawrawl kuang ah a chuak i dawtnak in vawlei damtertu par a si. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah kheumi van pangpar a si. pekmi bawi duh nung te cu. Vawlei mangbawi Herod nih tei lai phan ah kum thum tangpa ngakchia thisen luanter maw? Bawi nun ne ma pa van bawi ve hngal loin dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngei ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Vawlei aw na that kho lai lo hrinhniang cu a vengtu van ralkap rel cawk lo an si. An dawtnak na ṭang nem ah pom in cohlang. Zungzal in lawmhnak an petu a si philh hlah. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngei ṭhan khawh nakhnga vawlei ah kheumi van pangpar a si. Vawlei ah kheumi van pangpar a si. Kai lawm. Biakku kan i lawm tuk. Mipi mizapi donnak cai hla na sak ah hin a ṭha khun rua ka ti. Kan hon pehzulh pah cang lai i zing ka thawhka deuh te hlasak ding kha van i tim peng cang la tu cu. Siseh rak kan zohtu mizapi atu Camp Victoria lei kha line tete a hon ṭha pah, a tla pah, a ṭha pah i kan van i zuam lai an ti. Sihmanhsehlaw tuzaan ah hika ah CBC USA kan Vice Chairman Pastor Ronald Nun Uk, Reverend Ronald Nun Uk kan sinah a ṭhu. Anih hi Pathian nih miphun le ram caah amah ram caah a hman i nihin ni tiang a hmurka ngaih a nuam i mi tampi nih a bia ngaih kan duhmi a si. Mino pastor kan neihmi hna lakah kan bochanmi pakhat a si. Vaurawng zongah anih hi thazaang pek dingin caan kan pek i kan theihter i kan sawm poah ah zeitik poah ah caan a nei i aman ahcun miphun le ram caah ka ti khawh tawk a si khawh chung kaa zuam lai tiah caan hi a van pe zungzalmi a si. Amah pumpak cung zongah Vaurawng team kan i lawm. Tuzaan ah amah leikap zong nih siherh awk chim ding tampi a nei lai i cun kanmah leikap zong nih caan a um si ahcun hal dingmi tete zong kha tampi kan nei i tuzaan hi aho cio paoh zalong tein caan kan hmang lai. A si ahcun hawi hlan ah amah ka van sawm lai i kan pastor pa ka van sawm lai i a siaherhmi leikap in chim a duhmi zalong tein chimnak caan kan van pek lai i cu lakkar chung zong ahcun Camp Victoria lei zong an rak lut kho ko i khate khan kan caan kha kan dirhmun zoh in kan hun pehzulh ṭhan te lai. Pastor pa nangmah caan siseh. Hello, Pu Mawi lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzaan caan ah tu bantukin vaurawng ah nan van ka sawm ṭhan ca zongah lunglawmhnak ka nei i kan chim lengmang bantukin nihin ni tiang Min Aung Hlaing nih aana a ting dih hnu in nihin ni tiang kanmah le kan miphun sinak cawlcanghnak media ah vaurawng hi a ṭhawng bik zong nan si. Thil te kho bik zong nan si. Cun nan tuahmi thil zong hi kutneh tampi um ti kan theih. Le Kawl media pawl hi Anih cu media an si i thawngthanh lawng a si nain nannih hi thawngthanh lawng si loin miphun ca a herhmi mipi ruahnak i peknak, a harmi bawmhnak, san a tlai lomi hna chanchuahnak tiang in an tuah i ka bia hi a luan sual hnga maw? Kan kan thangthat tuk hna cun an huami hna an sual hnga maw ka ti a si nain Kawlram pumpuluk dingpi in Vaurawng bantukin atu bantuk nanmah bantukin media in fan a kawlmi le miphun a bawmmi le a ṭangmi an um bak lo. Hi Kawl media zong kei ka rel ngai. Irrawaddy te pawl Khet zong tampi ka zoh le nihin ni tiang ah nan tuahmi hi khi Kawlram pumpi level hmanh ah hin a ṭha bik tinak nak chan a ṭhawng bik le ai zuam bik le ai hnek bik mi group nan si caah hin lunglawmhnak kha chim lo awk a ṭha lo. Hiti kan ti tikah khan a ngaitu caah kan i sawm, caan kan i pek caah an i thangṭhat tiah nan ruah men lai a si lo. Cu facts tiah Mirang nih an ti i kum hnih chungah a cang taktakmi nan kut nih ka chim duhmi a si. Cu caah khan vaurawng hna hruaitu vialte vaurawng a lang lomi ai tel kan theih lomi hna zong tampi an um men lai. Nan retheihnak zong kan theih lomi tampi an um lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha nanmah he singkar vialte cungah khan hmasa bik ah lunglawmhnak he van nolh ṭhan lengmang duh ko. Lunglawmhnak nolh ṭhan lengmang hi a nuam. Chiatnak voi khat an chim hnu voi hnu an chim ahcun thin a hang le voi khat cawnpiak a za kan ti voi hnih voi thum hi cu kan celh lo le lawmhnak tu cu nolh lengmang ko usih ti kha van chim kan duh i atu lawng si loin kan ram kan miphun luatnak kan hmuh tikah hin Chin nation building ti an ti i Kawl holh in an timi kha ka palh hnga dak maw Chin pi ṭhawng timi dirhnak ding ca lamthluan zong ah hin vaurawng nan rianṭuannak hi tampi a herh te lai i tampi miphun nih hlawknak a hmuh ding si caah atu lio i dohthlennak tawhlanzi revolution caan lawng si loin ram pumpi remhnak, khua le pengtlang remhnak, zauk phung kong ah siseh, economic timi chawleh chawhrawlnak ṭhanchonak vialte tiang zong khin ai thlak kho dingmi, ai thlak awk a tlakmi, a ṭuan kho dingmi dirhmun ah nan dir ti zong kha kan philhpiak hlah u law khi ni tiang khi pehzulh zong in kan zuampiak u timi te kha ka zawn hin vaurawng ṭhim kha sawm zong ka van in duhmi hna ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tawi deuh tun ka van chim lai le biahalnak tu kan kal te lai le atu lio hi kan ral kan ram ral dohnak ah tu hi dot thumnak hrawng kan phan le a dot khatnak kha a kan tha a pawt lio kan lung a thawh lio a dot hnihnak kha thil sining taktak kan van ton i thi le lo mitthli hnapduk le kan um i cu kan lungfahnak caah damnak ding caah kan ṭan lio. Atu a dot thumnak hi a cheu a lung a dong hna, a cheu a vaivuan hna, a cheu a ruat a huam ti lomi hna, a cheu cu Pathian nih a khaan te ko la ti a um sawhmi hna tian kan um. Le hi dirhmun ah kan phan. Sihmanhsehlaw vawlei pumpi US nih England kuttang in chuah ding in le French kuttang in chuah ding in ral an do lio ah an tuarmi harnak vawlei ram kip colony uknak England te Japan te pintit te uknak tangin chuah ding in he tiah khi dohthlennak an tuah lio uknak tuanbia an ram tuanbia an sining tuanbia kan rel tikah hin atu kanmah bantuk hin saupi an tuar i kanmah nak leng tiang zong a tuarmi tampi an um i nihin ni ah cun zalonnak luatnak ngakchia le mino hna nih hmailei caah chunmang an neih khawhnak tiangin an chuahpimi a si. Cucaah kum thum chung ral kan dohnak le atu a cangmi thil ah hin a caan tampi cu minung kan lungthin hi khi rilipi i thli a hrang i ti a cawlmi bantuk lehlai bantuk a lo i a san chel a niam chel a san chel a niam chel a si caan a um kho ko. Sihmanhsehlaw cawlcang lo tu in kan um lo kha a biapi i kan zapi tein kan cawlcang rih a hau. Nihin ni kan dirhmun ah kan zapi kan fianmi cu Kan zapi in kan hngalhmi le kan tuakmi cu CNF an si ah CDF an si ah ramleng Laimi Khrihfabu si pumpak kan si ah kan ruahmi zan kan ih lai kan ruahmi thil pakhat cu an chim lo nain kan chim lo nain zei zawn ah dah kan i palh zei zawn ah dah kan der zei zawn ah dah kan ṭhawn ti hi kan ruat viar a ruat lomi kan um bak lo tiah ka ruah. Lakha caah khan cu dirhmun kan phak lio caan ah hin zei zawn ah dah kan ṭhat tinak kha ṭhawnter i zei zawn ah dah kan der tinak kha hlohthlau khawh i zei zawn ah dah kan chanbau tinak kha phihkhar khawh khi rual khawh si si ahcun hmailei a ṭhawng chin lengmang ding kan si ti zong kha van chim ka duh. Le atu lio caan ah Laimi Chinmi a biapi bikmi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun dinnak he mipi ca ruat in khua kan khan a hau. Pumpak, pengtlang, khua, mah mah group timi khuaruahnak nih hi dothlennak a tei lo ti cu an i fiang cio la tiah ka ruah. Kan i fiang cio. Kha caah zapi huap in khua ruat in hmailei kan kal a hau. Cucaah cun atu lio caan ah zeitindah hmailei kan kal lai i zeitindah hmailei a ṭhat lai i hmailei ah kan cawlcang lai i hmailei ah kan um lai timi hi CDF lawng a si lo, CNF lawng a si lo. A bik in ramleng sponsor a simi pumpak nih ruah a herh. Khrihfabu, Khrihfa upa cheukhat nih nan ruah kan ruah a herh. Khrihfabu mibu pakhat nih kan ruah nan ruah a herhmi kha si. Cucaah cun cu zawn cu kan ruah i kan derthawmnak kan theih i kan ṭhatnak kan chap i hmailei kal kha kan herh lio caan a herh bik caan tuah dingah kan miphun nih a herh bikmi caan a si. Atu lio ah hin kan chim lengmang kan herhmi thil hi a herh taktak. Atu lio ah hin suitlang dollar a suitlang khi Lailei inn khat khi Thantlang peng ah va nei u sila a herh tuk lo. Suitlang nih zeihmanh kan chuahpi la lo. He chim duhmi cu sui man a nei lo ti kha si lo. Atu lio kan herhmi hi hmailei kan kalnak ding caah zei zawn in dah kan i remh lai i zei zawn ah dah fakpi in thazaang kan i pek lai timi kha kan herh bik caan a si timi zong kha mipi vialte chim ka van duhmi a si. Cun kan nolh ṭhan lengmang lai. A keimah pumpak zong lungmali pho sei ti dangdang ah kan to tawn i atu lio ah a herh bikmi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun kanmah Hakha Thantlang hi Hakha holh a hmangmi hna nih online ca kan ṭialmi le online comment kan tuahmi thawnghrang te hi van remh a haumi tampi a um. A ruang cu khi a tampi khi ka hei chim ti lai lo nain cucaah cun khi a zapi huap in thil kan tuahmi thilri ah pumpak diriamnak in kan kal lonak ding kha biapi tuk ti zong kha van chim ka duh le a sau lai caah khan biahalnak ah ka hin Pu Mawi te Pu Thawng te Pu Van te zong um ko caah khan a tampi tu ka van chim te la le a tlangpi in chim ka duhmi cu ramrian a ṭuantu hna dothlennak ah heh ti ai tuahmi hna vaurawng cungah kan lawm. A pahnihnak ah kan ṭuanmi rian cio kan zoh tikah palhnak kan nei viar, kan palhnak zawn ah kan i phihkhar lai, kan ṭhatnak zawn ah kan ṭang lai. A pathumnak ah hi kan tonmi kan tuahmi thil vialte hi vawleicung ramkip nih ramdang nih an ton viarmi si caah lungdongh awk a si lo. Hmailei kan kal chin lengmang i a donghnak ahcun kan fale hna, kan mino hna caah zalong tein chunmang kan manhter khawhnak caan a phan deng ko timi te kha van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, Pastor pa. Tuzaan ah hika hmunhma na rak ṭhu i hika CBC USA kan chairman, kan vice chairman pakhat na si i kan miphun nih tu lio ahcun CBC USA kan pa le nan hmurka hi zei paoh hi kan ngai i thlarau lei ah a kan cawmtu, a kan hruaitu nan si i taksa lei zong in taksa he thlarau he kan miphun a kan kilkawitu, a kan dirhkamhtu taktak nan si. Kan in bochan bak hna. I tu, tu bantukin tuzaan ah nangmah zong nih vaurawng team cungah lunglawmhnak le thangṭhatnak na van kan chimhmi kha kanmah zong nih hin thangṭhatnak hi kan i hauh ngam bak lo. Thangṭhat awk tlak zong kan si lo ti hi vaurawng team nih kan khurkhuruah ning a si. Asinain kan dirhmun kan sining zoh in Atu bantukin kan pa le pakhat dirhmun in kan pa taktak pakhat dirhmun in tuzan ah hika Vaurawng in kanmah thangṭhatnak le thazaang peknak bia na kan chimhmi cungah kan i lawm hringhran ti kha ka van chim ta. I atu bantukin Vaurawng team kan rianṭuannak ah hin kanmah le kanmah meeting kan tuah i bia kan i ruah tawn ah hin zei ko hme palhnak hi kan neih nihin ni tiang ah hin dotu le daltu hi an um peng hnga. Atu bantukin kanmah rian hna a kan chawng khotu ding le ṭuanvo a van la kho ding hna hi um hna sehla a va ṭha tuk hnga ti tiang hna khi kanmah rual meeting kan tuah ah hin kan chim tawn. Zeicahtiah cun rian kan ṭuannak ah hin cu set ah kha set ah kan i palh ko timi hi kanmah nih hin mipi lungtling ning in rian kan ṭuan khawh lomi kan rian kan ṭuan khawh lomi le kan tuah khawh lomi cu thil a tampi lai. Asinain palh le palh i tim in ṭhat lonak i tim in zei khua hmanh kan khangmi nihin ni tiang a um lo tiah kan i ruah. Cucun rian zong a ṭha bik in kan ṭuan ko rua ti khi kanmah meeting nak vial ah kan i ceih ning tawn cu si nain a zei si hmanh si le zei bantuk rian ṭha kan ṭuan zong ah hin dotu le soiseltu cu an um ko lai. Cucaah cun hi dohnak le soiselnak hi thachiatnak ah hmang hrimhrim hlah usih. Aho paoh hi thazaang chuah peng ko usih. Sertu Pathian nih zei paoh a theih i thlaw a kan chuah i a kan hman i kan miphun dothlennak kong he pehtlai in kanmah vilrual santlai lo hi Pathian nih a kan hman ve caah hi tluk tiang hi kan ruahnak leng tampi in Bawipa nih a kan hman i kan miphun dothlennak caah san tlai ding in a kan sersiammi kan si caah ahohmanh kan lung a dongh i kan tha a chiat si ahcun Pathian nawl ngai lo bantuk dirhmun ah kan dir lai. Kanmah zong nih a hramthok kan rak i ot ka Pathian nih a kan hnatlakpimi kan si. Bawipa nih a timh a kan timh tuah lo ahcun hi dirhmun kan phan kho lai lo, kan kal kho lai lo ti kha kan hmurka zungzal si. Cucucu kan rak chim cangmi bia kha hohmanh nih philh hlah usih. Pathian nih vaurawng hi a dirhmi si ko, a kan hnatlakpimi si ko. Minung mithmai le minung sinin thangṭhatnak le mithmai ṭha hmuh duh ah rian kan ṭuanmi si lo ti kha Pathian nih a theih i nihin ni tiang Pathian tu nih a kan bawmh ko, a kan umpi ko ti kha kan meeting nak ah nai hrawng hlang tete maw a biapi deuh i meeting kan tuah ahhin kanmah le kanmah kha thazaang kan i pek tawnnak a si. Kanmah le kanmah thazaang i peknak nakin kan pale nih atu bantukin thazaang nan kan pekmi nih hin tampi thazaang a kan ṭhawnter kan i lawm tuk hringhran ti zong kha van nolh chih ka duhmi si kan i lawm. Asiahcun camp lei hi line a ṭhat ahcun an rak lut lai. Cun line hi a cat wifi zong zei bantuk zong atu khoika hmanh ah live i van ṭhut i zoom i van ṭhut i van cawlcangh ding ah khan an dir thiam lo le kan van i zuam cuahmah ko ti cu an ti. I anmah zong van ṭhut khawh lo kha a poi an ti tuk. Tuzan hi Palewa dirkamhnak caah khan kan tlang au kha kan peh rih ko. I Kha bantukin dirkamhnak, Palewa leikap dirkamhnak kha a biapi tuk emergency bakin a herh tuk caah khan atu bantukin kan hon aunak kha a si. Khakha mizapi nih rak theithiam hram in a biapi tinak kong hi phun tampi chim khawh a si. Asinain zei bantuk dirhmun i kan chim zongah nan fiang cia dihmi kha a si ko. Palewa peng chung i a ummi kan mipi hna dirkamh cu AA he mipi kan i cuh tluk zong khi a si. Zeicahtiah cun an harsatnak ah bawmh an kan halnak ah kan bawmh khawh ve hna i kan dirkamh hna ahcun anmah zong an i lawm chinchin i unau sinak thinlung put ah an ralṭha chinchin. Midang he khika hrawnghrang ah midang ralkap, AA ralkap ti bantuk an ṭhu dir tikah an um tikah zei bantuk in dah khika hmunhma an thazaang der caan kha a um ti kha ruah khawh si. Cucaah cun anmah thazaang pek kan mipi hna Palewa peng chung i ummi kan mipi hna mi harsa hna thazaang pek hi kan rian a si a biapi hringhran ko ti kha nan theih ciami kha van nolh ṭhan kan duh ko an biapi ko kut samh khawh rak i zuam u ti kha ka nolh ṭhan. Asiahcun biahalnak ti tikah kan van peh colh lai i camp lei hna van lut sual hna seh law caan kha kan van i det khawt lai cah khan hawi hlan ah Pastor Charlie nizan nihin nizan ah online ah kan hon hmuhmi cu CBC USA nih statement nan hon chuahmi te Chinland Council dirhkamhnak kong nan hon chuahmi kong he pehtlai in hihi zei bantuk in dah thil hi nan van semter i atu bantuk in kha statement nan hon chuahmi khi mi tampi kan i lawm. CBC USA pi nih kha bantuk i khuaruahnak nan neihmi kha CB kannih member a simi paohpaoh nih cun kan in hrawmpi ko hna lai ti kha zumhnak ka nei i ho cio paoh an i lawm lai kan zumh. Keimah hrimhrim zong kanmah pumpak vaurawng team hrim zong kan i lawm i khakha zeiti dirhmun in dah khakha nan hon chuahpi ning si timi te kha ka van in hal ta ko. Tampi lunglawmhnak kan ngei ka nei ti ka van chim ka duh. Le Chinland Council kong hi keimah ka fiannak a van chim ning law CBC USA organization pakhat in spokesperson timi biachimtu ka si lo nain CBC USA local chat pakhat ti pastor cun CBC USA board i ai telmi upa pakhat ka si caah keimah ka ruahnak ka van chim deuhmi si ti zong kha van ka theihthiam piak u ti kha hmasa ah ka hin van chim ka duhmi a si. Le CBC USA nih hin pakhatnak bik kan hngalh dingmi miphunpi vialte kan holh ai fiangmi Kawl holh zong kan va chim kho sila va ṭha tuk hnga nain Lai holh tu va si caah CBC USA Chinleng Council kan lawmhpi mi hi Chinleng Council hi aho nih dah a dirh timi cungah kan lawmhpi mi a si lo. Chinram, Chin miphun, Chinram chungah a ummi miphun dangdang, biaknak dangdang, minung dangdang vialte khuasami caah zauk phung nei tein le zalong tein le rualrem tein le nunnak zalong tein rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah zohkhenhtu cozah pakhat a dir caah kan i lawm tiah kan tuahmi a si. Cucu kan philhpiak hlah u. Chinland Council a dirnak hi a dirhtu cungah le a min cungah kan i lawm lo. Laimi nih kan neih rih bal lomi a voikhatnak Chin miphun le Chin ram a zohkhenhtu ding tiah ai timmi hna Chinland Council lungput cungah lunglawmhnak kan langhtermi si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Le hi Chinland Council hi an tuah lai an ti tikah hin CBC USA zong in tampi kal kan duh. Rian ruang, thil sining ruangah American ah aa kal kho lomi kan um sihmanhsehlaw a kan hruaitu pakhat a simi kan president Reverend Dr. Roland Van Bik kha kan thla i a va kal. A hong tlung i tlun hnu ah pastor tampi sinah bia kan ruah, a kan chimh. Chinland Council kong theihternak kan tuah. Cu tikah fiang tein kan hngalh. Chinland Council hi khua pakhat peng pakhat nih tuahmi si loin miphun pihuap caah tuah i miphun pihuap caah rianṭuan a duhmi cozah bantuk lungput an nei ti kha kan hmuh caah CBC USA nih kan lawmhpinak hna si timi kha pakhatnak van chim ka duh. Statement kan chuahmi zong kan hmuh lai, kan dirkamh hna lai, hruaitu pawl kan dirkamh hna lai, thla kan campiak hna lai. An lung a saunak hnga, bia an khiah tikah a ṭha deuhmi biakhiahnak an neih nakhnga cozah kan timi cu US zong nan hmuh ko he. Democrat le Republican he an i e peng le zakhat ah zakhat a tlingmi biakhiahnak an neihmi hi a tlawm tuk US tuanbia ah 56 le 44 hei ti bantuk kha peng kha si ko. Lei chim duhmi cu CS Chinland Council zong hi CBC USA nih kan lawmpinak hna le dirkamh kan timhnak hna cu hi Chinland Council nih Laitlang i myone a ummi pakua Kale Bawli ummi Laimi vialte caah thil ṭha, thil duhnung miphun caah a herhmi an tu lai ti kha kan zumhmi kan ruahchanmi cungah dirkamh le dawt le thlacampiak kan i timhmi kha si. A ṭuan zong an ṭuan lai tiah kan zumh. Cucaah nihin ni ah statement kan GS nih a van chuahmi EO nih CBCUSA huap in kan chuahmi kha si timi te zong kha hika hin van chim ka van duhmi a si. Cun CBCUSA siseh American Lai Khrihfabu hi cun online in Chinland Council an hnatlami hna nih kan hngalh dingmi cu Laimi tampi nihin ni ah Chin cozah bantuk a hong dirmi Chinland Council hi tlawmte ka lung a ṭhat lomi cu pritat nan tam pah. Te pritat nan tam. A taktak ah Lai miphun vialte, Chin miphun vialte Chinland Council pritat kan si awk a si lo. Chinland Council a neitu kan si cu. Mipi he neitu kan si cu. Mipi nih hnulei kan chit tak hna si ahcun CNF zong Chinland Council zong CDF zong zeihmanh an tuah kho la lo. Cucaah mipi ta an si caah hin atu tu cu pritat kan tam deuh la aw. Pritat timi hi cu fen timi hi cu aw bawlung chuih zongah sung paoh le khatalei pawl he i vuak an kan sawi paoh le thinhan i vai sawi ve kha pritat rian a si cu. Chinland Council pritat hi Laimi a um hlah usih. Kan zapi tein Chinland Council a neitu kan si. A neitu nih cun kan dawt lai, kan dirkamh lai. Pu Joel Ling nih a Facebook a ṭialmi kha ṭha tuk ka ti. Hrut ṭanh in kan ṭanh fawn la lo. Chinland Council ai dawhnak ding caan, a min ṭhatnak ding zong kan ṭanh fawn la lo. Phun caah, Chinram caah, Chinram chung a ummi Khrihfa biaknak phunkip, miphun phunkip, miphun fa deuh ngan deuh caah rian ṭha a ṭuan paoh ahcun kan dirkamh lai, kan bawmhchanh lai. Rian ṭha lo, duhnung lomi thil a ṭuan paoh si ahcun kan kaltak ve te ko lai timi te kha van chim kan duh. Cucaah cun CBCUSA zong si zongah kan zapi tein Chinland Council online in maw pritat simi kan tam pah le pritat kan rak i ma u nanmah ta si kanmah ta si a neitu kan si timi te zong kha van chim ka duh. Cun a pathumnak ah tu kan chim bantukin hihi CBC USA nih siseh ramleng vialte nih kan lawm i sedan kan hngalh dingmi tu cu atu caan um lai kan chim te la le Chinland Council he dir ko Revolution atu ṭawlhan zi kala a sa ko ngunkhuai le ai khawl kho lo. Ngunkhuai khawl ah hin mipi ṭuanmi lo tuahmi ngunkhuai bantuk nakin business pawl ngunkhuai zong hi tampi ai khawl kho lo. Cucaah zeitindah Chinland Council hi a nun lai i admin a ran lai i rian a ṭuan lai timi hi ramleng ummi miphunpi nih kan ruah caan a cu khatu kha a hnu deuh zong tampi ka chim te lai. Cucaah CBCUSA siseh pumpak cio nih siseh Chinland Council cungah kan alawm, kan dirkamh, kan dawt lai, a herhnak a ṭhatnak ah bawmhchanh kan i zuam lai. A ruang cu aho nih dah Chinland Council a dirh timi ruangah kan dirpimi a si lo. Chinland caah cozah pakhat a si tiah kan zumh i Cu Chinleng Council a duh lomi le a hua vemi le a van soiselmi vialte ca zongah midang he rualrem tein dawtnak he rian a ṭuan khomi lungput a nei timi kha kan zumh caah CBC USA zong nih kan lawmhpimi a si timi te kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Kan van peh rih thluahmah ko lai biahalnak atu kha camp lei khan van lut khawh pah. Salai pawl zong kha lut khawh nan ṭhen nih hnu kan van lut ṭhan lai ti le midang zong khan van lut khawh te ṭheo lai tiah kan ruah i caan kan neih lio ah kan van in hal duahmah ko lai. Keimah nih ka van i tenh rih ko lai. Si CBC USA hi a liamcia rianṭuannak kong ah mi tampi nih mizapi cheukhat nih soisel le thangchiat zong kha tampi nan tong i a phung si ko a phung si ko zeicahtiah cun rianṭuantu nan si rianṭuan piakmi hna duhning le ruahning in nanmah zong nan i tinh ning in thil a kal khawh lo tikah thil hi a tlamtlin ah ahohmanh i soisel um lo tlamtlin lo ahcun i soisel le thangchiat kha a phung si ko i tekhan ṭha tein zaangdam tein nan cohlan khawh ko ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Le ngol loin thachia lo bakin kan miphun kong kha nan i hmaithlak peng ko ti kha kan hmuh i kan i lawm khun. I kha bantuk thangchiatnak le midang nih van soiselnak kha a zeimaw caan ah kan ruah tawnmi cu CBC USAP hi CBC USAP dohkalh hi minung pakhat pahnih rianṭuannak a palh khomi zong um kho si. Rianṭuan mibu chung rianṭuannak ahcun nain palhnak ruangah rianṭuan palhnak ruangah CBC USAP kha min van chiatter i he soisel a hmangmi zong kha kan um i a zei sihmanhsehlaw kha bantuk kha mi tampi lakah cun um phung si ko i atu kan chim cang bantuk in khan tampi kha nan ruah thiam ko i atu dong ngol vei ah lungdong lo bakin nanmah nih biatak te hmai i thlak chin lengmang ding Chinland Council kong zong ah biatak tein nan hon ceihkhan mi kha kan hon hmuh i tuzan zong ah na van chim i van peh ka duhmi cu finance kong ka si atu chim na van duhmi zong kha a si lai a si lai i finance hi budget hi CBC AP cu kan hrampi na si caah a dang tete i fundrai le community tete kan chuahpi mi cu chim tlak lo te khi a si ko i a si khawh chung i ṭuan cio mi kha kan fonh dih hmanh ah khan ka dang paohpaoh ummi kan fonh dih zong ah khan CBC USA cheu thum cheu khat hmanh kha kan zat hlei lo. Le cu tluk in a ṭhawngmi kan miphun caah bochan awk tlak in Pathian nih thazaang an pekmi hna, ṭhawnnak an pekmi hna US ram ah a ummi Khrihfabu member dihlak, Khrihfabu hruaitu dihlak kha nan si i budget hi teh zeitindah a tuah? Mi tampi hi ti kan i ceih tikah zei thil paoh hi za za in vuk vek vuk vek tiah rianrang pin kalpi khawh lomi thil a tampi kha kan theihthiam. Asinain hi CBC USA nih cu hlan budget dothlennak caah budget nan hon chuahpimi pawl phaisa hi aho ti khi si loin khin Khrihfabu zong nih khin direct in midang kha lampi ah pial lo bakin aho bu hmanh ah khan pial loin direct in Chinland Council ah hin phaisa pek awk hi ṭha hna sehlaw acozah ṭha tein van form hna sehlaw finance lei department te hna van um kho hna sehlaw kha bantuk tiang ah khan atu CBCUSA nih budget nan hon suaimi pawl le phaisa pawl hi kha bantuk i Chinland Council bak ah direct bakin a tomtom i van luhter ding hei ti bantuk phun nak hi nan ceih maw? Zei bantuk in dah CBCUSAP nih dothlennak caah phaisa nan hmuhmi Pathian nih an pekmi hna hi hmailei ah kal kho sehlaw ti saduhthah nan neihmi a um maw? A um ṭheo lai ti kha zumhnak ka nei cu te cu ka van in hal. Umawi tampi kai lawm. Tu Chilean Council hi December thla zarkhat dak si ti hong dirnak kha le kha khan a hong i thokmi si tikah hin hmailei ah zeitindah Chilean Council ah tangka kan burh lai maw, budget kan suai lai maw ti hi a ceih awk zong a ṭha lo. Anmah zong nih Chilean Council nih zeitindah fund an raise lai timi zong kan theihmi a um rih lo. Le khaka zawn ah khan CBCUSA lei zong nih zeihmanh i timhlamnak kan nei lo, kan nei lo kan ti tikah kan fianmi thil a tlawm tuk rih. Anmah tu nih thil zeitindah an van kan fianh te lai timi tu kha anmah cungah ai hngahchanmi si timi te kha ka don van chim ka duh le CBCUSA ngaingai nih khan hitihin fund kan kawl lai timi kha cu a um lo tiah in let ko ning. A um si ahcun GS office nih an van thanh te lai i tahchunhnak ah hitin hitin kan kawl ah ṭha tin kan dirkamh hna ṭha timi kha board nih meeting an tuah lai biakhiahnak cungah khan a kal te ko lai timi te kha van chim ka duh. Cucu CBCUSA kan sining siseh law keimah pumpak ruahnak ah Chinland Council dir an ti tikah hin khua ka ruah ve mi pakhat cu a si a ṭha a dik a vei ah a lawmawm tuk. Asinain atu ral do lio le a si. Mipi le ngunkhuai khawl awk an ṭha lo. Elon Musk te hna Bill Gates te va hna bantukin le mirum kan um lo. Pu Van te pawl le dawr an tuah nain billionaires an i chuah kho rih lo. Kha ca hi zeitin lah hi kan council hi rian a ṭuan ṭung lo ahcun zeitindah a si lai? Cu rian a ṭuannak ding caah tangka a neih lo ahcun zeitindah a si lai ti hi keimah pumpak zong khua ka ruat. Na kei ruah khawh vemi cu raldoh lio a si, zeilo a si caah CDF le CNF raldohnak operation ca le a herhmi tangka tampi pumpak nih kan thawh a hau rihmi kha si i Chinland Council nih hin tangka tampi a herhmi lakah 2024 ah hnangam deuh in le fak deuh in le mipi lungthin ah lutlak i rian an ṭuannak dingah a tlawm bik basic Kawl holh cun a chekhan Lai holh cun a tangphah kan ti hnga maw Pu Van a tangphah caah hin dollar 1 million he ramleng minung hi kan bawmh hna hau. Myone pakua ca le na ṭuan dingmi 1 million admin fee ah Chinland Council kan pek khawh lo ahcun a zeite hmanh rian a ṭuan la lo le a donghnak ahcun pakhat pa a orhlei kut a zeng le thinhang tuk le namtong nai tuk un ti cu amah kut lila si cu. Kha caah kanmah lila nih Chinland Council he rian a ṭuan khawhnak ding caah admin fee ramleng in 1 million tal 24 ah kan chuahpiak hna lo si ahcun an rianṭuannak ding hi kanmah lila hi a soiseltu si a fawi te. Cucu 1 million te hi a tlawm 1 million cu basic a si rih aw. Cozah rannak ding caah hi man hi a basic te lawng khi si rih khi khi um rih seh law. Kha 1 million kha zeitindah a chuah lai ti khi hei ruat ṭhan ve tikah pumpak thawh hin cun kan thawh kho la lo a vai buan tuk. Cucaah si khomi cu ramleng a laimi Khrihfabu hi Australia, Europe, USA, Khrihfabu bu zali hrawng kan um. Bu zathum hei si ko ning sorry exact cun si lo. Cucaah bu khat nih hin dollar thong thum in thong a kar suai kan hoi kan a harh lo. Cucaah average pian hmiah a tlak tuak in local chart pakhat nih 2024 caah CNF caah siseh CBCUSA caah siseh kan suai pinah local chart pakhat nih dollar thong nga cio Chinland Council admin basic admin te an khualtlawnnak an lakha te le technician pawl an rianṭuannak te ah kan thawh i ahcun 1.5 million hrawng chuak la. Cu 1.5 million nih cun Chinland Council le tam tuk rian a ṭuanter la. Cu rian a ṭuan khawh hnu ah 25 26 ah hei hong tlai lai i Chinram chungmi mipi hna le business te karlak ah rian a ṭuan kho dingmi ka si. Cucaah cun ni na Chinland Council kan lawm nain ramdang mi ummi Khrihfabu vialte hna cun a bikin Khrihfabu hruaitu hna Laimi te hna biahal kan duhmi hna cu Chinland Council nan dawt i nan dirkamh taktak a si ahcun Khrihfabu pakhat nih thong nga nan thawh ngam a hau. Kan thawh lo CC ahcun a dir lai lo. Sau a kal kho la lo. Cucaah cun atu kan chim caah cun pre-tat sala u sih. Tikat voikhat caw te bawlung puai zohmi kan si awk a si lo. A neitu ungnar kan si caah. Cucaah cun Chin Khrihfabu pakhat nih December thla a si. Thla dih hin 2024 budget nan suai cio lai kan suai cio lai. Khrihfabu pakhat nih dollar thong nga in Chinland Council admin basic admin caah kan thawh sisi ahcun rian tampi a ṭuan kho lai pakhatnak. A pahnihnak ah kan hngalh dingmi cu atu ah kanmah Khrihfabu zong kan si cu hlan ah Khrihfabu dang tampi zong an si. Zapi huap i rianṭuannak Thantlang peng zong ah Hakha peng hi Rihkhawdar le Falam peng zong a um tuk lo. He tiah pumpak nih rian kan ṭuan le bu khat nih ting khat thong 70 thong 60 a hei an va tlung le muthai babu cawng an phawt hna le dollar thong 60 man thil ṭha sa ko. Kha vialte kha Chinland Council nih cozah a van dirh hnu ahcun shelter and food timi i dornak le rawl kong, health timi ngandamnak kong, education kong, skill training kong, cun zauk phung an van tuah lai i kha an tuah khawh zau si ahcun ramleng Khrihfabu vialte, ministry vialte pumpak a bing in ṭuan ti loin Chinland Council cozah ah kan pek lai i Chinland Council cozah nih technician kha lei a thiammi kha Kawl holh cun punlin min ta hmuh timi tein rian a ṭuan lai caah cucu kan miphun le kan ram caah a ṭha tuk dingmi kha a si. Cu zawn zong ah cun local chat nih Thantlang peng, Hakha peng, Kale Kabaw, Falam peng hei ti bantuk ah pumpak rian kan ṭuannak kha sianginn kong ah siseh, rawl ei kong ah le umthut tonak ah le IDP kong vialte kha Chinland Council kha kan zumh ngam hna a hau. Anmah zong nih technician an hlan hna lai i an hman hna lai i mino tampi thil ṭha an tuah ko lai. Cucaah cun ramleng ummi Khrihfabu nih tu ah biahal kan duhmi hna cu Chinland Council nan dir nan i lawm i nan ngam taktak maw ngam taktak lo. Nan ngam taktak kan ngam taktak si ahcun admin fee ah 1 million leng kan chuah piak hna lai. Cu basic lawng a si rih. Cozah pakhat nih 1 million timi te hna cu a fa tuk sanain kan sining nih pek ve lo caah 1 million tal Khrihfabu nih kan chuah lai. Pumpak nih cun a har tuk. CDF CNF caah thawh ding tam tuk kan nei rih. A pahnihnak ah atu i ram chung i bawmhnak vialte education, health, cun shelter and food, skill training vialte zong kha Khrihfabu bing in kan ṭuan ti lai lo, pumpak in kan ṭuan ti lai lo. Chinland Council cozah a ṭuantu sinah kan i ap pet lai. Cu thil nan ngamh kan ngam lo ahcun Chinland Council he a ṭhawng lai ti bak hlah u. Cucu keimah pumpak ka zumhnak si ka palh kho men cucaah hiti ka ti tikah hin Chinland Council a ṭan nan ka ti men la ka ṭan lo ka dirkamh ti Zo ling bia ṭha hlan ko si a ṭan ṭan hi cu ṭihnung tuk le a dir in ka dirkamh khi ka chimmi kha ka lung hong thawh deuh caah khan ka van chimmi si caah cu point te tu cu nung peng seh ti ka duhmi cu Chinland Council basic admin fund caah fund an kawl rih lo zeitin kawl lai ka thei lo sanain Khrihfa ram leng ummi Khrihfabu nih 1 1 million to 1.5 million 2024 June thla hlan ah kan chuah ngam a herh. A pahnihnak ah IDP kong, miharsa bawmhnak kong vialte, Chianmazi kong vialte, Kha vialte tangka Khrihfabu bing cio kan ṭuanmi kha Chinland Council ah kan bungh ngam a herh. Kan bungh ngam bak lo ding ah khan cun zeihmanh san an tlai lai lo. Cucaah cu pahnih cu kan tuah khawh si ahcun kan ram le kan miphun caah Chinland Council fak pin rian a ṭuan lai i Chinland Council rian a ṭuan khawh deuhdeuh paoh ah Chin ram pumpi huak in a ngan a dam lai. Cucu nan pom awk a si. Zei bantuk Khrihfabu thong thum thong nga member simi zong nih zeitluk ṭha hmanh rian ṭuan u law Chinland Council nih a ṭuan dingmi miphunpi le Chin State a damternak ding caan ahohmanh rian kan ṭuan kho lo. Cucaah Chinland Council a ṭhawn i miphun huap in rian a ṭuan khawh deuhdeuh paoh ah Chin ram ah ngan a dam lai ti hi keimah pumpak ka zumhnak si timi te kha van chim ka duhmi si le kha personal view mu pumpak ka ruahnak so CBC cu ruahnak a si lo ka Khrihfa ruahnak a si lo keimah nih khe ka hei ruah i ka hei tuak ve mi ka ka thluak nih phak tawk te si timi te kha chim ka duh le ka biachim vialte lakah a sau bik si kai lawm. A ṭha tuk. Caan lio te si. A ṭha. Biaruah hi a nuam eh. Biaruah hi a nuam. I amah belte hi ka hin update hna kan nei maw? Tu hi update hi kan si kan re thei deuh rua eh. Update mizapi rak kan pe ta law. Pu Mawi, update phun dang te keimah ka van tuah ta la aw. Elo, se update caan van si phot se aw Pu Thawng. Si phun dang te ka van tuah ta duhmi um le. Hin vei ah atu kan au cio mi si lo. A dang deuh, an dang deuh van si i hika hin ka van rel la. Anmah nih an van ka kuat ning tein Global Global Tikir Nu nih kan ralkap CNF CNA caah Christmas laksawng dollar 1000 le mah pinah khan USA i khuasami ummi hna Tikir Nu zeimawzat cheukhat kan ti lai te cheukhat nih A tanglei ah hin dollar 600 an van thawh chih i mah kha an min te ka van rel ta hna lai. Ngun Tin Par dollar 100, Hoi Len Tial dollar 100, Katie Khiang dollar 100, Nana dollar 100, Maria Boihnem Sui dollar 50, Ran Cuai dollar 50, Van Tin Thluai dollar 50, Zaneih iang dollar 50 a za tein dollar 1600 a si. Le mah hi hi hika kanmah Vaurawng ah an van pek i CNF CNA camp ah rianrang tein direct in Christmas laksawng caah rak kan kuat piak u law tiah hika Vaurawng an van pek. Lawmhnak kut in bengh piak hna usih kan na lawm tuk. Tikir nu hi kei hi tikir na si ruangah nang ka ti sual nak hnga lo ding caah zeikhom si a hmaanmi ti te pakhat tlawmpal te van peh ta ka van duhmi cu global tikir nu pawl khi anmah le an si khawh tawk te khin CDF hei ti bantuk tete pawl zong khi bawmhnak a pel tete khin an kut an rak samh tawn. Te khin an rak cawlcang ve. Ka dangdang pengtlang dang zong khan rak cawlcang ve ko lai tiah kan ruah kan zumh. Le titi hin anmah le an si khawh tawk tein an van cawlcang i Christmas laksawng zong CNF CNA ah 1600 an van chuahmi hna cungah kan lawm tuk ti te kha keimah nih ka van peh chap ta duh. Le mah kha vial kha Update ka van tuah khawhmi si. A dang update thar ka van neimi um lo hi. A dang a neimi nan nek maw? Kan i lawm tuk ai Pu Thawng. Tikir tikir nu an fel tuk ee. Pu Van tikir nu an fel he atu zan hi na van tu zan lawng na theih ei kei voi voi tampi ka theih cang le. Ka cu tuzan lawng ka theih. Hi bantuk global in cun tuzan lawng ka theih. Cun hi bantuk in global a khua in nu pawl rianṭuannak a langmi ahcun a khua bak cun hriphi le tikir hi an si. Atu tiangah hi hi i cawn awk tlak taktak khi si. Cawn awk tlak hi kan i cawn tawn lo le cawn lo ding bak khi kan i cawn tawn le mak. Cawn lo awk tlak. Cawn nangmah hrim dawh na hmang caw keimah zong. Mah kha zawn te kha kan poi tawn nak si i. Siseh update ka van tuah ve la aw. Hello. Pi Martawi Tlangpi Melbourne khuasa nih Palewa dirkamnak ca dollar 100, Emmanuel nih Palewa caah dollar 100 le tlangval Ral Lian Ṭhio Lungzarh Adelaide khuasa nih Palewa dirkamnak ca dollar 200 cucu Palewa dirkamnak ca an van pekmi si. Kha zapei peknak he lawm si law. Kan i lawm tuk ai Pu Van. Oh, cun pakhat ka van peh ta duh mi pakhat cu Vai ah khan ri oh sorry rizua ca kan au lio ah khan uh, Mirang uh, cheukhat nih khan a tiah an ti i uh, pastor pa nih he an i chawnh tikah an lung a ṭha ve lo i hika i an van kuat ning ahcun J Bart ai ti le B A I R D sele a min spelling hi uh, Mah nih cun Rizua caah dollar 5000 bak te a van bawmh hna. Cucu a mak taktak si. Midang pi nih cutluk cun an kan zuan hnawh tikah hin lawmh lo awk a ṭha lo i anmah caah cun lunglawmhnak ah zapei van beng ṭhan ta hna usih kan i lawm tuk. Mak tuk ai. Ka van pe la aw. Eh van pe. Salai Ngun Uk Tinam khuami nih Paletwa dirkamhnak ca tiah dollar 100 a vun thawh. Cun Khampat khuami Rampeng Lian nih Paletwa dirkamhnak ca tiah dollar 100 a vun thawh. Cun Cung Chin Ro nih Paletwa dirkamhnak ca tiah dollar 100 a rak thawh. Mah pathum kha update ka van tuah khawh tawk ven sile kan i lawm tuk tina khan kan zapi tein kan zapei bengh piak hna usih law kan lunglawmhnak langhter ve hna usih. Kan i lawm tuk ee. Paletwa ca update pek ding kha rak kan pe u. Paletwa hin biapi tuk ti kha nolh lengmang hau loin mipi hna nan kut samh ko. Uh, update thing ka van tuah lai. Uh, atunai ah khan Pu Van nih khan Australian khan Rezua ca a chuakmi Australia phaisa in khan total kha van kan fonh piak ta law van kan thanh piak ta zaangfah ten. Thong hlei khat Thong hlei khat Thong nga Thong hlei khat le 190 le 5000 fonh. Nga van fonh. 091 Thong hlei ruk le 190. Thong hlei ruk le 190. Okay. Mm. Ah, Hoi hlan bik kuat an si cang. Okay. Hoi hlan bik vakok zan khat hi ka i kan ṭhutpi hna ah khan mizapi nih vakok dirkamnak ca nan hon thawhmi te kha US dollar 2500 a si i tlamtling tein an sin a phan cang. Thaizing ah an receipt te vaurawng phei ah kan rak tar te lai an sin a phan. Cun Rezua Rezua dirhkamhnak caah khan Rezua sersiamnak kan ti ko lai cu Rezua tlangrian ṭuannak ah khan US lei hika America lei in 5300 a chuak. US in 5300 a chuak i kan kuat cang i an phan cang. Atu Australia i a chuakmi 16,000 le 16,000 le zeizah na ti hme 19 thongruk 16 le 19 kha an sin a phak deuh rih lo caah ai kuat cang i a phak in ṭha tein khika lei rezua lei i biaknak lei upa hna nih ṭha tein receipt an van kan kuat te lai i khakha mizapi sinah kan rak vaurawng phei ah kan rak tar ṭhan te lai. Australia lei i Australia in 16 le 19 a chuak tinak si maw? 16 le 190. Oh, ah, ka ṭialmi zero ka philh cu. 16 le 190 a tam taktak kha van tuak Na maw lo ah zero zero ṭial te lawng na hin philh le kha. Zero ṭial te lawng ka philh. US lei in America lei in 5300 a si. Tam taktak a chuak kha rezua. Zeicahdah a chuah ti cu anmah rezua hrim kha eh zotung hrim kha an ṭang tuk mu. Anmah zotung khua pawl hrim kha an ṭang tuk i hetchet tiah an hon chuah anmah kha an ṭang ve. Tuak ulaw Australia le in 16 le 190 le US in 5300 fonh cu a tam ngaingai cu khua pakhat van dirkamhnak ah mipi mizapi nan kut nan rak samhmi hi a mak taktak a ṭap ai hrammi umnak a nei lo i hetchet ti ti le rawl lo i a ummi hna nan van bawmhchanhnak hna kha a tlawm te lo a tam tuk kan i lawm tuk. Cun khampat dirkamhnak khampat ralzaam dirkamhnak kha Kan dihlak chuakmi kan van fonh i thong sarih le zakhat si i tuchun ah khan Pu Alek nih ka kuat hna lai ti a kua cang le kua cang lo ka hal kho rih lo. I thong sarih US dollar in thong sarih le zakhat Khampat ralzaam hna le harsa har tongmi hna dirhkamhnak kha mizapi pawl nan kut nan thawhmi hi zeitluk in dah a ṭhathnem timi kha rak philh hrimhrim hlah u. Petu vialte Pathian nih let tampi in thlaw in chuah hna seh. Cun hi bantuk tete i kut a samh lomi le thazaang a der deuhmi kanmah vaurawng ṭim zumh lo ruang hna i phaisa a pe duh lomi nan um sual ahcun thluachuah nan sung lai. Thluachuah nan sung lai. Cucaah cun rak pe u, rak sam u. Atuah Palewa ca kan au. Palewa ca kan au i kut samhmi nan tlawm rih. Kut samhmi nan tlawm rih. Kan tlawm rih. Van i hnek cio hna usih. Van i hnek cio hna usih. Le atu hi thaizan hi Palewa ca zong kan peh rih lai. Zeicah kut samhmi a tlawm tuk rih. Kut samhmi a tlawm tuk rih. Mipi nih kha kha mizapi nih rak kan theihthiam piak u ti kha van chim ka duh. Asiahcun hika hin Salai Paul Palewa lei in hika CDF lei Palewa lei hruaitu a si. Tulio Chinland Council ah kan GS a si. Hika hin kanmah nain kan pastor pa nin biahal awk zong na neih si ahcun halnak caan kan in pek ve lai. Kawl holh zong hi kan nih nain na hon ti kho i na thiam caah khan nangmah zong nih na siaherhmi te zong kha van hal pah khawh zong si lai. Chinland Council kong he pehtlai zong in hika a biapi taktakmi kan miphun dothlennak ah a kan hruaitu mino te a si nain kan pa dirhmun a si, kan pa a si, a kan ṭhir kan pa pakhat a si. Cucaah cun tuzan ah a van kan ṭhutpi khawh kan i lawm. Siahcun Salai Paul a khu ro atu hi nangmah caan siseh mu ka tam tuk ka chim ahcun ka palh sual lai i. Sia Paul a hleh phip bare. An line hi ṭha lo tuk i. Hello, Pu Mon cha la. Cha bare sia. Ah, hello. Cha bare sia. Salai Paul. ဟုတ်ကဲ့ပါပေးတာဖြစ်ပါတယ်ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဘက်က An line hi a ṭha lo tuk i tulio hrawng rin awk hi an van ṭha tuk lo. Victoria Base lei hi mu a ruah zia kan thiam u mizapi nih. ဟုတ်ကဲ့ပါအာအာ line ရတဲ့နေရာကနေဝင်ပြီးမှဒါ join ဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်အခုလိုဒီတတိယရက်ကျွန်တော်တို့ပလောဝစစ်ရှောင်တွေအတွက်စစ်ပေးစစ်ပေးရှောင်တဲ့လူတွေအတွက်အခုလိုမျိုးဘောရုံဖွိကနေပြီးမှစီစဉ်ပေးတဲ့ဒီအစီအစဉ်ကို၃ရက်တိုင်တိုင်သူကျေးဇူးတင်တယ်လို့ဒီအစီအစဉ်မှာအားလုံးဟိုတက်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေအားပေးကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘောရုံဖွိ ညီကိုမောင်နှမတွေဝိုင်းဝန်းကူညီပေးတဲ့အတွက်လည်းသူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီကူညီပေးခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့အချင်းချင်းပေးတယ်ဆိုတာထက်ပိုပြီးမှတန်ဖိုးရှိတဲ့အာဟာကိုပေါ်ပြလိုပါတယ်ဒီလိုကာလမှာကျွန်တော်ဟိုပထမဒုတိယခုအဓိကထားပြီးမှဒီအစီအစဉ်ကိုအာဝရောင်းကိုအစီအစဉ်ကူညီတောင်းခံရတယ်ဆိုဒီစစ်ရှောင်တွေအရေးပေါ်မြို့ပေါ်ဆောင်ဖို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာရွာတွေဖက်ကိုပြေးလာတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီရွာတွေဖက်ကိုပြေးလာတဲ့အာအခိုက်အတန့်ကတော့အင်မတန်မှတရက်နှစ်ရက်အတွင်းမှာပြေးလာရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ရဲ့အာခွတ်တွေအိုးခွတ်ပကံတွေကအစအာစသည်ဖြင့်သူတို့အကုန်လုံးကိုထားခဲ့ပြီးတော့မှအရေးပေါ် emergency ပုံစံမျိုးနဲ့ပြေးလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့လေထိုးဖို့အဆင်မပြေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တောထဲမှာပုန်းတဲ့လူပုန်းရတယ်တချို့ရွာတွေမှာအဓိကရွာတွေမှာနေနေရပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ မတန်မှဒီဆင်းရဲနွမ်းပါတဲ့ဒေသခံတွေဖြစ်ကြပါတယ်သူတို့ရဲ့အဆောက်အဦးတွေသူတို့ရဲ့စားဝတ်နေရေးတွေအဲ့ဒီရွာမှာရှိတဲ့ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုတွေဟာလုံးဝလုံမျိုးဘောရုံကိုအခက်ခဲကြုံတွေ့နေရတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေကိုတတ်နိုင်တဲ့လောက်ကူညီပေးနိုင်ခက်ခဲတဲ့တိုင်းကခက်ခဲတာဖြစ်ပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီခရစ်စမတ်ကာလလေးဖြစ်တယ်အာဒီလိုကာလမျိုးမှာအခက်ခဲကြုံတွေ့နေရတဲ့အာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီညီကိုတွေကိုတတ်နိုင်တဲ့လောက်လေးအာအကူအညီပေးနိုင်ရေးကိုအာကျွန်တော်အနေနဲ့အာပလက်ဝစစ်ပေးရှောင်တွေရဲ့ကိုစားအာကျွန်တော်တာဝန်ရှိတဲ့ကိုစားအနေနဲ့ရောအာပြောလိုတာဖြစ်ပါတယ်အာတစ်ဖက်မှာကျွန်ချင်းလူမျိုးတွေရဲ့ဒီ อืมအာ ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ nation building ကိုအာပေါင်းပြီးတော့မှတွေးပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့လုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးနဲ့တည်ဆောက်ရေးကိုတွေးပြီးတော့မှအာကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်မဲ့ကာလလေးဖြစ်သလိုအဲ့ဒီ nation building နဲ့ state building ကမှတဆင့်ကျွန်တော်တို့ nation ဒီအမျိုးသားရေး nationalism နဲ့ဒါမှအရေးကြီးတဲ့ကာလဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အာကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပမှာကလည်းဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့တို့တဲ့အမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးနဲ့ချင်းပြည်ချင်းနဲ့တည်ဆောက်ရေးမှာချင်းပြည်ချင်းလန်းအတွင်းမှာရှိတဲ့ဒီဟိုကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးနွယ်စုကွေးတွေဒေတာကွေးတွေကိုအခြေမခံဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆောက်ရေးကိုဝိုင်းပြီးတော့မှဒီကောင်းစဉ်တစ်ခုဖို့အတွက်လည်းအဲ့လိုတည်ဆောက်တဲ့အချိန်မှာခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ data ကိုယ့်ရဲ့ data မဟုတ်လို့ကိုယ့်ရဲ့ဒီຫນွေစုမဟုတ်လို့ဆိုတော့အဆွေမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့အာချင်းလူမျိုးဆိုတဲ့ဟာဒီချင်းလူမျိုးဆိုတဲ့တစ်မျိုးတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာအားလုံးကရေးကိုအခြေခံဖို့လိုအပ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ခုလိုမျိုးအစီအစဉ်ကိုဆောင်ရွက်ပေးကြတဲ့တာဝန်ရှိတဲ့အာတာဝန်ရှိတဲ့လူအားလုံးကိုအထူးပဲအာအတက်တရောနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆူတောင်းခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းကျွန်တော်တို့တက်နိုင်တဲ့ငွေကြေးအဖြစ်တော်၎င်းအဲဒီအားပေးတဲ့ဒီနေ့တော်၎င်းပါဝင်ပေးကြတဲ့ကျွန်တော်တို့အာဒီကြည့်ရှုတဲ့ဆိုတော့ဒီဟိုနောက်ဆုံးရဲ့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဆိုရင်ခုနပြောတဲ့စကားကိုပြန်ယူသုံးပြီးတော့မှပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီကာလဟာအမင်တန်မှကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေအာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအရေးကြီးတဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုနိုးထားရမယ့်ကာလလေးဖြစ်ပါတယ်အားလုံးဟာဒီမျိုးသားတိဆောက်ရေးနဲ့ချင်းပြည်ချင်းနဲ့တိဆောက်ရေးမှာဟိုကိုယ့်ရဲ့နေလည်းမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအတွေးထဲမှာချင်းပြည်ချင်းလန်းဆိုတဲ့ဒီခေါင်းစဉ်တစ်ခုဟာအင်တန်မှကြီးလေးတဲ့တာဝန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကတာဝန်ယူရမယ်ဆိုတော့အစိတ်သက်အပြည့်အဝရှိရမှာဖြစ်တယ်လို့ချင်းလန်းအားလုံးချင်းပြည်ဟိုကာကွယ်ရေးနဲ့ဒီထက်ကောင်းမွန်အောင်ကျွန်တော်တို့တိဆောက်ဖို့အတိစိတ်နဲ့ကိုစီအာတာဝန်ကြီးလေးတဲ့တာဝန်တွေကျွန်တော်တို့ပခုံးပေါ်မှာအာကြားရောက်လာအတိနဲ့ကျွန်တော်တို့အခုချိန်ကစပြီးမှအတူတူလက်တွေ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှချင်းပြည်ချင်းလန်းတိဆောက်ရေးချင်းမျိုးသားတိဆောက်ရေးမှာခုနပြောတဲ့အရေးအရာအားလုံးကိုအတူတူဝိုင်းဝိုင်းပြီးမှဖြည့်ရှင်းဖို့အနည်းငယ်ပြောလိုတာဖြစ်ပါတယ်ထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါပါစေ อืม Kan i lawm tuk Salai Paul. Line ah tei ma kong lo. Okay, sorry. Line အတိတ်မကောင်းလို့အာတခါတလေ line အာအတိုင်းကိုပြက်ပြက်တော့တော့နဲ့ကျဲရတာ။ ဒါမဲ့အဆင်ပြေပါတယ်ဆရာပေါ်အာအဆရာချွန်အာဇိုင်ဘန်တုကစီမန်စီလေဟိက Victoria Base lei hi an line hi a ṭha lo tuk tikah rin awk an ṭha lo. I atu bantuk khan caan kha an siaherhmi tete an van chim zongah khan line kha a ṭhat lo tuk tikah an aw kha kan van fiang lo le. Pu Thawng seh hika hin update van hngah pahnak ah biahal na duhmi kha halnak caan nangmah ka van in pek lai i Pu Van zong rak i ready ve hika tu zan ah kan pastor pa hi hal ding tampi nan nei ṭheo lai i hal thluahmah ding si ko. Hmm. Moi ka lawm. Dr. Charles he Vaurawng nih kan van na kulh tuah lai ei. Vei ah kannih cu kan lungchuak paoh biahal hmangmi kan si le kan lungchuak paoh kan hal ko la kan nih cu kan hal ko la le vei ah zeitiang dah leh ṭha si le si lo zong kha nangmah tu nih khan rak na tuak te ko law te vei ah kan hnu zong ah khan ka hal hna le naite ah khan ka hal hna le vei CDB secretary dak ti Tomo ngeitu secretary dah ka ti mah zong nih khan an ka leh mi kha vei ah ka lung a tling deuh lo an ka leh ning kha le nangmah nih na theih tawk zeidah um vei ah na theih mi ṭhimṭhim vice chairman na si tikah thil tampi kha nangmah nih khan na hei theih ve ko lai i kha kha vei pakhatnak bik ah hika i thilri kan rak damhmi kha lam zei kum hnih hrawng kal cang le thil kha fiang ngai ding hin kan ruah cang le zeital lam um la maw si lo si le tahchunhnak ah a um lo bak si hmanh ah khin sungthlor bak ma kan sung la maw zatceo hei ti bantuk tal khi ngah ṭhan khawhnak kan nei kho maw timi kha hika hmun i thilri kong he pehtlai khan khate kha van hal kan duh le kan hnu ah an kan ka halmi ṭhiamṭhiam hna van na nolh van nolh ṭhan ka van duh ta ko rihmi cu Zeidah si ti si ahcun 5 million chungah khan Europe 5 million chung khan 1 million le a kir an ti. Le 1 million kha cuti si cun 1 million a kir a kirmi chungah CNF le CDF 50-50 nan timi kha ziah vei ah 50-50 cu nan pek ko hna lo tiah kan i tel le kha tikah khan anmah nih an timi cu zei zei in ti dak a min zong ka philh cang kei lebang cu. Mah khakha an ser ṭhan ti si le zei bantuk i an ser kha cu kan hei fiang lo le khakha ser lem lo i khati hi kal awk a ṭhami si lo maw zeitin khi si anmah kha cu ka hei chap ti lo ka hei hal ti hna lo mah kha vei ah mah kha project kan ti la ti project pakhat kha a thar an ser rua le mah kha ser lem lo in kal awk a ṭhami si lo maw zeitin khi si timi te kha chim awk ṭhami kha maw mah kha pahnih te kha ka van hal ta duh. Tampi kai lawm. U Thawng zong kan hal caah khan tu lio cu vei ah thil hi a sensitive pah tawn lengmang le cun atu i CBCUSA mai CDB hi committee dirmi an si tikah hin tahchunhnak ah BD Board of Director timi hi February thla kan tuah lai. BT Board of Trustee timi hi March thla kan tuah la. Le khi tikah report an pekmi tu hi official in chim ah a ṭha ti ka ruah. Ha BD le BT nih hlan i a leng hrawng hna kan theihmi chim ah hin cun ral dothlennak lio si caah hin kan theih hngal hna zong kan i palh lai ti ka phang le kan theih hngal lomi tampi zong um kho. Nikum zong ah tukum kum hramthok zong kan chimmi zong kha BTBD hnu i report zong ah kan chimmi si ko. Na kha caah khan he ti an i zuam ve ko caah khan a chia maw a ṭha maw a sa kho maw a sa kho lo ti hi atu van chim nakin nang zong na lung hong sau deuh law February thla BD kan tuah lai March thla BT kan tuah lai le anmah CDB zong nih thil sining kha fiang tein an chim lai le kanmah chim hau loin zapi nih nan theih te ko lai timi te kha van chim ka duh le khatiang hrawnghrang ah khan i din ko rih u si law a ruang cu khi a zei pipa kha hiti a lenglei va theihnak sawsawh hrawnghrang biavai vuan van chim kha cu tu lio kan ram ca kha a herh tukmi a vei ah khi mi bawmtu si lem lo caah khan BD le BT meeting kha official a si caah kha official an chimmi te tu khan van i thanh te sala ṭha bik la ti kha u thawng in let ning ṭha deuh la dah ka ti kha kong khi cu. Oh, hello, hello. Si ko, si ko, ṭha ko, ṭha ko. Paya na van theih deuh mi hna um maw ti khi si ko. Si si lo. Pu Mawi mai bel kha van sari so. Siseh pathong a ṭha na halmi kha hi atu i sia kan pastor pa nih van in lehmi zong cu si an nih hi ṭuanvo neitu cio an si tikah khan official te i thawngpang van theih lomi van chim ah khan an i harh deuh ve mi kha si a dikmi kha si a van kan chimhmi te kha a dikmi bak kha si ko. Siseh cuti a si si ahcun a zei si hmanh ah CBC cu si kan pale rian nan ṭuannak le nan cawlcanghnak atu i a lamkip in nan i zuammi thil kha kan hmuh i kan i lawm ko. Hmailei zongah atu bantukin nan kan ṭhithruai cuahmah ko lai i hechet tiah zulh khawh tawk zulh khawh chung mizapi nih kan lungfiannak ding hnga tu khan chimrel kha nan kan zuam ve cu a hau tampi nan kan theihter nan kan chimh ruah i kan lungpiang lak kan zei thil paoh kha kan pale nih mizapi sinah nan kan chimh ruah kha hau i kan in bochan hna i nan hnu lei paoh kha herh ning in an dawi ding hna kha kan si ko i atu kan miphun rianṭuannak ahcun CBC USA cu ka ti lengmang CNF CNA doh le CBC USA doh le Min Aung Hlaing doh hi aa khat lo. Min Aung Hlaing doh cu doh phu si. Cucun CBC USA doh le CNF CNA doh hi cu sungzatlak chuahnak si ti hi kei ka kalpi ning si. A hmaan te a dik ten mu. I a doh doh si lo zei thil paoh hi atu kan ti bantukin kan in bochan hna rup in a phunphun in nan ti thil ti khawhnak nih a tlinh lomi zong um khawh ve mi si caah khan kan vui kan vai caan zong tampi a um ve tikah kan in bochan ṭung hna i kan in bochan hna tluk in rian nan ṭuan khawh ve lo nan kalpi khawh ve lo tikah mizapi zong kan thachiatnak a tam tuk ve cu. Cucaah cun kan in ti pah hna zong cu a hau ve cu. Kan in a zei paoh hi kan zai pah zong cu a hau ve ko cu. Le kha vialte zong cu nan hei kan theih nan hei theihthiam cia dihmi kha si ko i asinain lungdong lo te tu in kan zuam piak peng ko law. Pu Van seh biahal ding na nei theo lai. Biahal ding nangmah nih na siaherhmi te CBC siseh kong he pehtlai in kan pa pakhat a rak ṭhu he. Ah, kan ei khom lo. Vai ah atu lio te hi cu a har ko biahal awk. Ma cu mana update tu ka van tuah la. Oh, siseh biahal ding na neih lo cun dan update tu van cawi ko ne. Siseh Pu Khen Kam Van Tha Pu si Tikir Melbourne khuasa si Palewa dirkamnak ah dollar 100 cucu tuan deuh ah khan ka van thanh lomi ka van i chiahmi si. Mah cucun van i tlanh ning law. A dang update te kan nei maw atu kha biakku kha a van thu lo i kan nei men lai. Biakku he nei men lai. Ah. Tlangrua mangvel ceu kan ṭaṭa zinin khan dollar 100 Paletwa kan unau hna dirkamnak caah tiah cun Buanlung khuami Phun Hu Thang sinin Paletwa caah tiah dollar 100 a rak thaw le mah vial kha ka van neih khawh tuk si kan i lawm tuk tina khan kan zapi ten zapei peng hna kan kan lunglawmnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk update te nan van kan pek i Asian keimah nih kan hal lai Sia Charlie pakhat atu Chinland Council dirhnak kong he mi tampi nih aa tel lomi le aa telmi phu tin kan um. Le aa tel lomi phu kha mi tlawm deuh te phu thum dirhmun ah an dirhmun cu a va si. Thil dang tampi kha kong he pehtlai in a dang a chung thil tampi cu van hal lai lo le. Nangmah i na hmuh ning ah Hihi hi mi tampi nih mi cheukhat nih kan ruah ning ah cu a zei si hmanh si le 80% lungtling kan si ko caah hi Chinland Council hi zeihmanh ṭihzetnak um lo tein ralṭha tein kalpi si ko seh ti kha a tam u nih kan cohlanmi si. Asinain mi cheukhat cheukhat nih an ruah vemi cu ah Hitihin cun a si kho lai lo, hmailei ah harsatnak a um kho kan miphun lakah tiah chimrelmi zong ruahnak a neimi zong an um ve. Ha ruahnak pahnih a van i ṭhen. Le cu chungah cun nangmah pumpak in na hmuh ning ah hi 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 Cun mi cheukhat nih phu khat nih tuan i na hon chimmi ka uar tukmi ṭanh a ṭanh i ṭanh timi kha ti a ṭanh i ṭanhmi pawl kap khat le a fak tuk i a ṭanhmi pawl nih he chet tiah a hlonh rumro i midang sinah aa fonh kho lomi bu kha a hlonh rumro i va hlonh i hi cu kal a zei ti hmanh sile a zei bantuk zong va chuak ko seh ti phun i online hrawnghrang i a aumi zeimawzat te zong cu an va um ve mi tampi cu an si lo. Khakha phu thum in ruahnak kan atu ah minung phu thum in kan ruahnak a van i ṭhenmi kha a lo. Cheukhat nih cu atu kan hon chimmi kha a biapimi cu lungsau te tu in aa rualmi tu hi kal ko usih law a tangmi tu hi lungsau te tu in chimhchawnh biak le caan pek in hiti tein kalpi si ko seh ti kha ruahnak a neimi zong cu um a si. Cu chungah cun nangmah na dirhmun le na hmuh ning le hi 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 nangmah hi a handle tu taktak khi va si lo zei bantuk in dah hi Chinland Council hi na kalpi hnga timi kha nangmah idea pumpak idea ka van in hal. Siseh, Pamuai na van ka hal caah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun kan chim lengmang bantukin pastor kan si le politic ah hin cun kan thei tuk lo nain pastor kan ṭuannak ah hin miphun kip cawh le pengtlang kip cawh i rianṭuan vemi kan si tikah hin khi Khrihfabu mibu kan hruaimi le cozah hruai ding timi hi ai khah caan ai lawh caan le khi vei ah a kalṭi caan a um lengmang le khi cung te tu khin khua keimah pumpak nih ka ruahmi kha hmasa van chim ka duh. Le atu lio tuan ka chim bantuk ral kan doh lio caan le ral dohnak dingah cozah kan van siam lio caan a si tikah hin atu bantukin Chinland Council a hong dir tikah hin dohkhaltu duhlotu cun kannih cu kan i tel kho lai titu um hi a phung a si ko. Cucu a phung a si ka ti tikah vawlei cu khoika ram paoh nih an ton viarmi si ko. American zong England le France tang in rak doh lio hna khan an tonmi a si ko. State palei thum in an rak thok le pum tete in a ra le state 50 tiang hong si ko. State palei thum rak thok lio caan ah Khrihfa bak an si, Jesuh an zum, Pathian an bia nain an constitution ah sal luatnak kong pakhat hmanh ai tel lo. Cu te hna cu an palh ning fak tuk ve ko. Ti duhmi cu asinain a tlangpi huap in thil ṭha tampi an tuah ṭhiamṭhiam ko. Lekha ca khan Chinland Council a hong dir tikah hin zapi huap in zapi duhning in zapi nih hnatlak zapi hnatlak ning le duh ning in kalmi hi federalism kan timi a lo ngai nain a si bal lo. Federalism kan timi cu zapi duh ning in kal si loin zapi ca thil ṭha a khangmi system sanhit zauk phung kha minung tam deuh nih an duh tikah cu thil a kal ahcun vawleicung ram ah ṭhangcho zungzal ti kha kan hngalh awk a si. Kha atu ah ka chim lengmang bantukin American Congress i an tuah lengmangmi agenda an voh lengmangmi budget kongah Supreme Court kongah cun hi policy le law kong vialte zoh hna u law zakhat ah zakhat Congress vialte an hna tla timi khi nan hmu tuk lai ka zum lo. Khi an i dang peng ko. Sinain zapi ca a ṭhami thilri cu caan sau a kal le ram ca a ṭha zungzal ko. Cucaah atu ah hin Chinland Council kongah ai tel kho lomi tampi an um, ai tel duh rih lomi, ai telnak ding ai rem lomi tampi an um le a poi bakmi a um lo. Asinain a biapi tu cu Chinland Council nih ai tel duh lomi, ai tel kho lomi, ai tel duh nain a phan kho lomi hna caah khan ai tel ciami le a duh ciami he khan tlangrual tein an khua an ram an cungah phung le lam khuakhan lairelnak ah rual tein khua an khan khawh si ahcun an i tel te ko lai ti kha keimah pumpak ka zumhnak a si. Zeicah kan ti ah cucu anmah nih an dohthlennak ah an khelmi thil a si ko timi zong kha van chim ka van duh. Cun nihin ni ah Laimi kan karlak ah a buaimi cu policy ah kan buai an ti nain policy ah kan buai lo. Policy remh khawh peng a si. American policy an remmi a tam tuk a tam leng luang. Kanmah Wisconsin state hmanh hi aya An policy remhmi hi Democrat pa chuak le remh, Republican pa chuak le remh, an remh ngunkhuai kong ah 25 in 35, 35 in 32 an remh zungzal ko. Policy ah kan buai lo tu Laimi kan buaimi hi tribalism timi pengtlang miphun pakhat group pakhat nih uk duh le group pakhat nih an duhnak kha Lai miphunpi caah duhnak ngan bik a si rua tiah ai ruah sual tikah cu an ruahmi cu mi hmai an chim ngam lo le policy tu kha a hmaan lo ti an ti. Kan hngal nan hngal dingmi cu atu ah Chinland Council hi kan chim lengmang bantukin Chinland Council nih thil ṭhalo tuah bak hna seh, mipi nih hnulei kan chit tak hna la kum khat chung nung lo cu. Mi ta a si cu, cu nan hngalh awk a si cu. Cu mipi ta a simi mipi nih control mi, mipi nih mer khawhmi cozah cu kan duh lo ti kha cu tribalism ruahnak deuh khi a si. Cucaah cun hi mipi ta a simi kong ah hin a duh lomi a poi bak ko. Asinain atu ka chim cha cun Chinland Council a dirkamhmi le a dawmi hna le miphun ca rianṭuan a duhmi hna nih kha bantuk minority mi tlawmte an chimmi bia kha va el phung le va nihsawh le va soisel le he media va tar phung a si lo. Reverend Sang Awi nih chimmi cu uico nih a bo lai i a phung a si ko ti cu aw. Minung nih va kal i bo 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 va ti kha phung a si lo ti minung kan si cu. Chinland Council a kal lai i a duh lomi an bo lai a phung a si ko. Chinland Council a ṭantu nih va boh phung a si lo. Kutka on piak peng ding a si. Sanhit a hmaan i system a hmaan i federalism practice a tuah khawh si ahcun a zeitluk mirum miṭhawng muidawh biachim thiam zong nih federalism hi a thlu kho la lo. Kha caah khan ṭha te tu nan kal lai i a ngeitu kan si ti lungput kan nei i a ṭanh i ṭanh i Chinland Council a soitu le a thangchiattu le a duh lotu hna kha online ah bia va el caan a si lo, statement va chuah caan zong a si lo, khe va phozar caan zong a si lo, an dai te ko lai. Sanain nan el lengmang hna, ca nan ṭial lengmang si ahcun kan si tak rua ti an ruah la le a herh lo hna hnok chin timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun pahnihnak ah bia ka theihmi tuan cu zeithil si ti si ahcun 2008 che u bantukin CNF le hriamtlai pawl nih hmunhma an lak le 25% 27% an lak le Chinland Council an dir tiah bia an chimmi a um. Van ruah ngai dah sa ngaimi a lo. Hika zawn ah fianter ka duhmi cu ralkap timi kong kha nan fian hmasa a hau. Kawlram ralkap cu rum duh ah, nawlngeih duh ah, cun zei kan ti lai, bawi duh ah ralkap a lutmi le pawcawmnak ah ralkap lutmi lawng te an si. Min Aung Hlaing te pawl zong annih cu mipi ca thil ṭha tuah le ram ṭhatnak caah le midang ca ṭhanchonak ding caah ralkap a ṭuanmi an si lo. Pawcawmnak, rumnak, nawlngeihnak caah ralkap an ṭuan. CNF, CDF a ṭuanmi vialte hi ṭuan hna la sehlaw, ramdang ah kal hna sehlaw, tampi business zong tuah kho an si. Annih ralkap an ṭuannak cu zalonnak an duh, mah tein zauk phung an duh, miphun luatnak an duh, lahkhah kong a si lo, power kong a si lo, nawlngeihnak kong phak an ai tel lo. Cucaah cun Kawl ralkap nih 25% an hmuh bantukin CNF le CDF cheukhat nih 25% an i tel ve timi kha ralkap ciocio Kawl ralkap bantuk an si lo ti kha basic an fian lo caah a si. Taklawng ngai le tu zing cung te pawl secretary thla hei te pawl USA um ko cu business tuah hna seh ca an rum lai ning mak ko lai cu. Annih cu ram dawtnak le ram caah ralkap lutmi an si. Min Aung Hlaing te pawl cu ram chung i thi dawp dingah le ram chung i miak thoh dingah ralkap lutmi an si. Cucaah 2008 che u i ralkap pawl le Chinland Council i CNF an i telnak kong hi an tahchunhmi hi basic ralkap lungput an i fian lo caah a si. Kha cuti si ahcun ralkap nih cu khan an ti. America nih first president hodah si? George Washington. Ralkap lu president sinak zeidah tuah? Raltu ko cu, ralbawi si ko cu, a dih hnu president a ṭuan ko cu. Cucaah cun atu i kei cu kai ngeihmi pakhat keimah pumpak ka ruahmi cu kan ram ṭha bak seh, CDF kan hruaitu mino pawl le CNF kan mino pawl hi Politic an luh bak si ahcun kan ram hi ai dawh chin lengmang lai. A ruang cu ram dawtnak lungput hi fak tuk in an nei, an hmuh, an ton, an ṭuan, an ngamh. Cu bantuk minung hna nih MP an ṭuan tik ni khua ahcun ei hmuarnak zong a tlau viar te la. Cu tluk cun kei cu kai bochan hna. Tucaah cun a pahnihnak chim ka duhmi cu Chinland Council ah 2008 cheu bantukin ralkap an i tel le CNF le CDF an i tel caah dictator bantuk a si timi pawl kha nan ruah dingmi cu CNF CDF nih ralkap an simi lungput le Min Aung Hlaing te group nih ralkap an simi lungput foundation ai dang timi kha an hngalh awk a si timi te kha van chim ka duhmi a si. An palh ka ti lo ah an hngalh awk si timi te kha pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. Cun pathumnak ah van peh ṭhan ka duhmi cu hi Chinland Council zong hi mipi pa khuaruat khomi dawtnak a neimi lawng te an si. Atu nihin ni tiang ah online zong a ca zong cu ka hei rel lengmang ve le ka zoh hna tikah Chinland Council chung ngaingai hin mi a timi le mi a vei a huaimi le nan duh le tal hlah u nan duh le ti pakhat hmanh an um lo. A chim bik tu cu ka chim kha paritat kha kan si cu paritat tuan bak ti hlah u a ngeitu kan si hi paritat kan si lo ungnar kan si hi mu kha caah khan an lung a sau an thin a fual an kalpi khawh hrimhrim lai. Asinain vawleicung si caah ka chim cha in cozah le tangka ai pehtlai zungzal caah chawlava tu in bawm hna u sih law hmailei an kal ko lai. Cucaah atu ah pengtlang cakhawh cun khua pakhat le miphun pakhat le group pakhat nih Chinland Council policy kong le thil dang vialte an sawi zongah nan thin hang hlah u, nan lungfak hlah u, let hna hlah u, a hau lo. Chinland Council tu ka ṭhawnter u, bawmchan u, dirkamh u. Chinland Council rian tam deuhdeuh a ṭuan paoh si ahcun dohdaltu paoh cu bur lakah an i thup te la, na on sauh te la, si lo si le zalong te nan hong te ko la. Zeihmanh a poimi um lo. Pakhat pahnih bia hrawng hrang an chimmi bia kha lungfah ding hrimhrim zong a um lo. Nan lung a fah tuk le online ah ca ṭial hlah u. Nan inn pawng thingkung pi kha va kal u law hleitlung voi thum hrawng va tu u. Khakhan va dihter u za ko seh. Cucaah tulio caan ah ka chim cha cun Chinland Council hi dirkam u sila a ṭuan khawh ve lo si le khi hnu 2025 a vaurawng kan to tikah a ṭuan khawh lonak kan chim te ko la. Tu cu thil ṭha tu ruat ko u sih cun mibu pakhat le pengtlang pahnih thum nih a ṭhat lonak an chimmi kong ah khan Chinland Council dawtu hna nan lungsau u, a herh lomi bia chim hlah u, Facebook ah nan kut i sum u, dai ti tun thla kan campi hna lai, kan bawmhchanh hna lai, kan dirkamh hna lai timi zong kha ka hin van chim ka duh. Cucaah a pakhatnak tu ka chim duhmi zapi huap in rian an ṭuan lai, miphun huap in rian an ṭuan lai, rampi huap in rian an ṭuan lai, annih zong an lungsau hau. Pahnihnak ah Kawl ralkap bantukin uknak ah hmunhma an lak timi kha ralkap an sinak lungput, lungthin lungput basic kha ai dangmi si philh lo ding. A pathumnak ah nanmah kanmah mipi nih soiseltu kha bialeh a hau lo, leh caan zong si rih lo. Cucaah Chinland Council hi nan dawt taktak i dirkamh nan duh si ahcun chawlava in dirkamh u, thlacamnak in dirkamh u, bia le hla catial phunphai khan kan hau lo. An thei tuk, an fim tuk, an hngalh tuk ko. Atu ah Salai pawl te pawl, Pu Zing Cung, Pu That Ni te pawl, MP Pu Rial Ding te pawl an fim tuk, an thei tuk, an bu ah experience neimi tam tuk lawng te an si. Cucaah anmah cozah nih an holh lomi, cozah nih an chim lomi, cozah nih hihi cu mipi hmai ah theihter a hau lo, kaltak usih an timi kha a herh lo ah khan cozah i sapuk parsan Pio Yisu Khuin bantuk he kan tam tuk le a bik in kanmah that la ka peng he Pio Yisu Khuin sinak nan rian te kha rak thla viar ko timi te kha tampi ka lawm. Siseh kan nih van chuak tu Pio Yisu Khun a dik cu kanmah tein kan i pek cio mi kha si mu kanmah cio zong kan si midang kan soisel mi kha si puvan zong si kei zong ka si puthong kan dihlak kan si ko Pio Yisu Khun a khun siseh pakhat kan hal rih lai zeidah hal kan duh ti si ahcun atu lio kan dothlennak ah mi tampi nih kan uarmi cu a liam ciami CNF CNA history pakhat le pakhat khi peng le tlang le a dangdang kan i thleidannak pawl te hna hi atu lio ah theih kan duh ngai kan herh ngai ti phun i a ruatmi tampi kan um. I cu bantuk cu atu lio ah hin a liam cia i kan tamain pawl hi theih a herh maw hngalh a herh maw timi kha pakhat siseh ti. I khan tuk pawl kha. Le atu hmailei i a ra dingmi ah teh zei bantuk in dah kan thinlung put a si ding si kan i hawikomhnak peng le tlang tete kan i hawikomhnak zong timi te kha ka van in hal ta duh. Tampi kai lawm pu mawi keimah pumpak ruahnak cun tamain hi theih a hau zungzal. USA high school kan kai, college kan kai le history kan cawng. Cu history ah cun uh, England nih an rak uknak hna independent an laknak vialte kan cawng viar. Cu dih hnu ah civil war timi kan cawng. Cu dih hnu ah slavery timi sal an zuatnak kong kan cawng. Cu dih hnu ah a phunphun in kan cawng. A ruang cu kha ca cawngmi mino hna nih an hngalh i cu kan hngalh dih hnu ah hmailei caah zeitluk in dah tuanbia a zoh a chiat timi kha hngalh peng a hau. Tahchunhnak ah Khrihfabu zong tuanbia zong ah thongkhat zakhat zahnih zathum zali hawng hrang i Crusader an rak timi Muslim vialte an rak thahnak hna cu vawleicung Khrihfabu tuanbia a zoh a chia bik a si. Kha vialte kha philh awk a ṭha lo. Le a palhmi tuanbia kan hngalhmi kha a poi lo. Asinain a hngaltu hna nih a dikmi tuanbia thlen ding kha education timi fimcawnnak nih ai timh zungzalmi cu a si. Cucaah cu atu ah CNF kong zong ah Laitlang kong zong ah kei Laitlang ah ka chuak Laitlang ah ka ṭhang Rangoon zong ah ka ṭhang America zong ah ka ṭhang i tribalism timi pengtlang kong ah tam tuk ai tel. Atu tiang ka thluak a um rih aw. A chel caan ahcun mi hi ka hua ngai ve cu nan ka zoh bantuk ka si la lo. Ka zoh hna hin dawkaw zeihmanh an chim lo zongah hi pa cu khua si le a muisam hrimhrim dawkaw theih khawh cu ka hua cu. A bantuk kan thluak i stigma a rak i benh cangmi kha tan sui te pawl nan rak benhmi a si. Ne Win chan i a kan benhmi cu a si. Le khakha kan nih chan ah cun kan va hrawh khawh lo hmanh ah kha thil kha kan thluak hnulei ah kan chia i mino hna nih an tuahmi inclusive timi zapi ai tel khomi chungah khan kal hrimhrim kan herh i mino hna zong nih tuanbia an theih a hau timi te kha van chim ka duh. Cucaah tuanbia theih lo le tuanbia hngalh loin khuakhannak cha cun tuanbia hngalh le tuanbia theih dih hnu ah hin hmailei kal ah hin zoh a dawh deuh tawn ti ka van chim ka duh. Cun tu Chinland Council nih system zauk phung sanhit timi kha ṭha te a ser khawh si ahcun atu ah 25 ah hin luatlatzi independent ngah usih law Chinland Council nih zauk phung ṭha te a ser khawh si ahcun 2035 si ahcun pengtlang thleidannak ti bantuk pawl hi a tlau chin lengmang ko lai. American ah Martin Luther King Jr. nih Junior nih uh, segregation timi thleidannak a van do i a ra a ra i kum 30 kum 40 luan hnu ah minak pa nih president a ṭuan. A ruang cu Martin Luther King nih minak an ṭhawn ruangah a si lo. System sanitin kha an thlen khawh cu. An van thlen khawh tikah cun minak nih president ṭuan ko. Cucaah Chinland Council nih system kha ṭha tein a tuah lai i cu system a nun sisi ahcun atu pengtlang Hakha e Paletwa e Thantlang e Falam e acu e khai timi vialte kha khoika hmanh ah cu system a work ti lo si ahcun automatic in inclusive system chung kan lut viar ko lai. Cucaah cun sanhit system uknak zuk phung kha a ṭhat bak ahcun a a ṭhami kha mipi lak a nun khawh si ahcun kan ram a dam lai. Cu a nun khawhnak ding caah atu ah Chinland Council nih an kalpi mi a si. An policy an charter ṭha te kan rel viar, ka rel ve, an rel cio viar. Keimah pumpak nih ka duh lomi tampi um a poi lo. Nan duh lomi tampi um cio lai. Zapi duh hau rih lo. Chan kal ding ai thleng lai. American ah 75 independent an hmu i 75 in 89 tiang hi Confederation period an ti, tlawmpal ah cu era an ti, tlawmpal ah wellness era an ti, industrial blooming era an ti, technology era an ti le ai thleng le policy thar chuak viar ko cu. Cucaah cun a basic a simi federalism inclusive zapi tel khawhnak an tuah lai i Chinland Council nih 2045 ah khuaruahhar in business ṭhat si ahcun policy dangdang in chanthar men an hei thlen te ko lai. Cucaah cun kei atu chim ka duhmi cu zauk phung ṭha tein fek tein kalpi ngam kha a herh zungzal mi a si. Cucaah kan salai pawl zong a um, Pu Zing Cung te hna zong kan pale vialte an hngalh tuk ko, an theih tuk ko bu zongah thazaang pek keimah pumpak ka duhmi hna cu zeitluk i uico pawl kan mah pawl kan bo zongah thinphang lo tein kalpi peng ding a si. Vawlei cungah hero timi ram nih ram pumpi nih pa can nu can timi le bochanmi minung hna hi zakhat ah zakhat a du in a vei ah mipi nih ṭhauhkhan bawmh le mipi nih uar i hmai kalmi hohmanh an um lo. Thong a tla hna, an soisel hna, nupi le fale na kaltak hna, A ke a zeng hna, a kut a zeng hna, soiselnak phunphun an tong na tein an thih hnu thlan cungah cun an tuahmi sahit system phunglam nih miphun pi kha ṭhanchoter zungzal ko caah hmai ah fakpi in kal ko u timi te kha a hrut nih fim chim tiah tlawmpal te thazaang pek salai pawl zong lio van chim dum si tampi kai lawm. A ṭha tuk. Ah, tuzaan i hi ka i vaurawng na rak kan ṭhutpi mi cu ṭha tuk kan hlawk tuk bia tampi ah, kan theih khawh lomi, kan ruah khawh lomi, zapi nih kan theih khawh lomi, kan ruah khawh lomi, kan phak lomi tampi na kan chimh i ṭha taktak. Ah, tu hi kan suimilam ṭem a kal cuahmah i tu update kan van nei maw? Update. Uvan hi ka kan zumh ngai ko a na mit au ka zoh le update. Update ka nei lo. Mm. Biakku te biakku hi update na nei lo maw? Na nei men lai ka ti e. Ei ve ti lo. Oh. Se, thaizan ca ni chiah se lai. Tuzan update hi Ah, mizapi nih kut nan van samhmi tete hi a van i khawmhsuat khawmhsuat ahcun a donghnak ahcun zeimawzat te khi cu a chuak peng ko chuak peng ko i lungsau te tun kan hngah ko hna. Palewa dirkamhnak caah a biapi taktak ko timi kha cu tampi chim hau ti lo. I sehlaw kan caan hi a donghnak lei a si cang i Ah, thaizan kan ṭhu rih lai. I thaizan hi special in program kan suaimi a um. I thaizing tu ah zinglei ah kan vaurawng phei ah thawngthanhnak ka van tuah te lai i ah, cu ahcun mizapi nih rak zoh te u law. Arfi hi tu kan rel huaha lo le biakku arfi na kan rel piak kho lai ma tuzan? E ka van rel ko la te. Mm. Arfi kan rel ti lo le mipi zong nan kan pekmi tete lawmhbia zong kan chim lo le rak kan ngaithiam law. Chantin Hmung sin thongkhat, Hramcung thongkhat, Tluangcin Zah thongkhat, Steven Van Zamang 750, Bualtak Par 600, Salai Bi Cin Zah 127, Adam She 99, Sui Ling 99, Van Duh Cung 50 amah vial kha arfi bor kan neihmi hna si le ka zawn na ṭhumi nih khan kan lunglawmhnak te khan kan zapei beng piak hna usih arfi bor a kan petu nihin ni tiang kan arfi bol kan zei ka ti la kan buan tuar ka ti ko la te arfi bol buan tuar hi ṭhing lo ten arfi hi a tla zungzal le hi te zong hi kan lungai lawm khun le zeitik hmanh arfi pe lo nan kan um bal lo arfi ai khai peng ko a tla peng ko le petu kut rak samtu nan cungah kan i lawm tuk tina khan kan zapi ten zapei beng piak nan kan lunglawmhnak langhter hna usih law kan i lawm tuk thaizan zong a thar tem pek ṭhan ko rak kan zuam mu timi te ka van sawm ṭhan nak na lawm. Hmm. Kan i lawm taktak. Hi atu hi mizapi Chinland Council kan van i bochan tuk i atu bantuk i Palewa hrang zong Chinland Council ah pek ding sin ti la pumpak nih cun zeitindah Palewa hrang cu Chinland Council cun nan pek cawk lai maw? I kha ti bantuk tete zong kha khuaruah zia kha thiam ngai a hau i Salai pawl lai ah teih ma kong lu ding ya mane ya le Zoom Facebook line le teih ma kong lu ကျွန်တော်တို့စိတ်မကောင်းပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီညအဲတော်တော့နည်းနည်းတော့တက်တာတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ live လွှင့်နိုင်လို့အခုနောက်ဆုံးအနေနဲ့ slide ပေါ်လာအာပြောချင်တာတွေစီပြောလို့ရတယ်ဖွင့်ပေးထားတယ် ဟိုအားလုံးကိုတောင်းပန်လိုတာကကျွန်တော်တို့နေတဲ့ Victoria Beach က line ခက်ခဲရှိလို့အာအဲ့လိုလေးခက်ခဲရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတောင်းပန်လိုပါတယ်အာနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုထက်ခါမှာအားလုံးနေတဲ့ခါလိုမျိုးမှာကူညီတောင်းခံရတဲ့အရာပေါ်မှာလဲဒီအားလဲနာရတယ်လို့တစ်ဖက်မှာမဖြစ်မနေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေဟာကိုလည်းအားလုံးကဒီကိုချင်းစာပြီးတော့မှဒီအခုလိုမျိုးကူညီပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်လို့ဒီလိုမျိုးခက်ခဲတဲ့တခုချင်းစီပြောရင်အများကြီးရှိတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းမပြောတော့ဘဲနဲ့ သူတို့အင်မတန်မှဒီအခြေခံအဖြစ်ပြောရရင်တော့ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုလုံးဝဒီမရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့စားဝတ်နေရေးလူပေါင်း9000 8000လောက်ဒီစားဝတ်နေရေးဆိုတာတကယ်ကိုကြီးမားတဲ့စိန်ခေါ်မှုတွေတော့သူတို့ရဲ့နေနေထိုင်ဖို့အတွက်ဒီလိုဆောင်းရာသီကာလမျိုးမှာအင်မတန်မှဒီဒီအေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ရဲ့နေရေးသုံးခုကိုပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့တင်ပြဒီတောင်းခံလိုတာဖြစ်တယ်လို့ဒီအစီအစဉ်လိုဟာမျိုးကိုဒီပြုလုပ်ပေးတဲ့ဟောထက်ခါတလဲလဲကျေးဇူးတင်တယ်အပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ညီကိုအချင်းချင်းဆိုတာဒီလိုမျိုးကာလမှာဒုက္ခရောက်နေတဲ့ကာလမှာအခုမှကျွန်တော်တို့ဆိုတာတကယ့်ကိုအာတခြားသစိမ်းတွေမဟုတ်ဘူးတကယ့်ကိုမိသားစုတစ်ခုလို family တစ်ခုဖြစ်ဒီဟိုမျိုးဆက်တစ်ခုပေးတစ်ခုကျွန်တော်တို့ဟိုကူညီနိုင်ရေးအပြန်အလှန်ကျွန်တော်တို့ပေါင်းစည်းရေးကိုဒီကာလမှာဟိုလက်တွေ့ကျကျကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့အရာတွေအများကြီးကျွန်တော်တို့မှာဆောင်ရွက်ခဲ့ကြတယ်အဲ့ဒီလိုပဲဒီဒီရက်တွေလာမယ့်နှစ်တွေမှာလည်းဒီထက် nation building အမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးတို့ရဲ့ဘလောက်ထိစုစည်းရှိတယ်လဲအာကျွန်တော်တို့ဘလောက်အထိချင်းတွေစီးလုံးညီညွတ်မှုရှိတယ်လဲအာကျွန်တော်တို့ဘလောက်အထိဒီရှိတယ်လဲဆိုတဲ့အပေါ်မှာအများကြီးမူတည်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကာလဟာအခုခေါ်ရမယ်ဟိုဟိုဒီကာလရောက်နေပြီဆိုတဲ့ဟာလဲမပြောလို့တလို့ဒီဒီထက်ကောင်းမွန်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီချင်းလန်းဒီပြည်ဒီဆောက်ရေးနဲ့ကျွန်တော်အမျိုးသားဒီဆောက်ရေးတွေအတွက်ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးနယ်စုဆွေးတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအခြေခံဒီဘာသာရေးဆွေးတွေကအစဒီအချိန်လိုမျိုးမှာဟိုတက်နိုင်တဲ့လောက်ဒီကြော်လွားနိုင်ကြပြီးမှကျွန်တော်တို့ရဲ့မျှော်မှန်းချက်ပိုင်းတိုင်ဖြစ်တဲ့အခုလူမျိုးကိုကိုကိုပြဋ္ဌာန်းတဲ့ဒီဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအောက်မှာကျွန်တော်တို့တဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်ကြဖို့ဟိုအကောင့်တွေပေါ်တက်တဲ့အချိန်ရောက်နေပြီဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောလိုတာဖြစ်ပါတယ်။ဒီထက်မကလည်းကျွန်တော်တို့စိန်ခေါ်မှုတွေအများကြီးကြုံရအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။အာဒီလိုကာလဟိုဧကအစချင်းတွေအချင်းချင်းကျွန်တော်တို့ချင်းအာမျက်နှာချင်းဆိုင်ဒီပခုံးချင်းဆိုင်ပြီးမှချင်းတွေရဲ့အရေးအရာတွေကိုဆွေးနွေးတဲ့အာအခိုက်အတန့်ဟာဒီအခုလိုမျိုးလွတ်မှာလွတ်လပ်စွာပြောဆိုခွင့်ရောက်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကြားထဲမှာအများကြီးဒီထက်မကဖြစ်နေချင်းတွေအားလုံးစုစည်းနိုင်ဖို့စည်းလုံးနိုင်ဖို့ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီထက်မကအချိန်ယူဖို့လည်းလိုသေးတယ်စိတ်လောလို့လည်းမဟိုလောက်ရမှာဖြစ်တဲ့ဒီဟာတွေအဒီအရာတွေကိုကောင်ထည်ပွားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလိုပြောတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဒီလုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ချက်တွေဆောင်ရွက်တဲ့ဟာတွေကိုမလုပ်တော့ဘူးအာမလုပ်ရဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့လုပ်ရင်းနဲ့လုပ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့တခြားညီညွတ်ရေးကိုလည်းလုပ်ရင်းနဲ့အမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးကိုလည်းလုပ်ရင်းနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒေတာမှာရှိတဲ့လူတွေပဲပြောပြော နွေတုတွေပဲပြောပြောဒီပြောတဲ့အရာတွေကိုအကောင့်ရှင်တစ်ခုရဲ့အောက်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုကောင့်ထဲပေါ်နိုင်ဖို့အတွက်ဒီပိုင်းတိုင်ကိုရောက်ရှိနိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီအခုလိုမျိုးကူညီနိုင်ရေးအပြန်အလှန်ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြားထဲမှာဒီ data လောနိုင်တဲ့အဆင့်ကိုဟိုရောက်ဒီဟိုတိုက်တွန်းပြောလိုတာလည်းဖြစ်တယ်လို့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ဒီကုန်းချုပ်အနေနဲ့အခုလိုမျိုးဘာရုံးကိုကြည့်ရှုကြတဲ့ဟိုကျွန်တော်ပြည်သူတွေကိုလည်း ပလက်ဝရဲ့စစ်ရှောင်တွေကိုကူညီပေးကြတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ခရစ်စမတ်ကာလမှာအားလုံးပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့စေကျွန်တော်တို့ရဲ့တစ်ဖက်မှာညီကိုတွေဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတွေအပေါ်မှာလည်းဆုတောင်းခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တဲ့အကူအညီအဖြစ်တော်၎င်းဆက်လက်ပြီးတော့မှပါဝင်ကူညီပေးကြဖို့အတွက်ကျွန်တော်မေတ္တာရပ်ခံတောင်းဆိုရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူး Kan i lawm tuk. Ah, Camp Victoria Base hi an line hi kan duh ning in a um kho tawn lo i mizapi tu nih kan ruah thiammi hna ka si. Tuzaan ah mi tampi nih thazaang nan rak kan pek rih i kan i lawm. Thaizaan zong kan i tong ṭhan rih hna lai. Hika hin kan pastor pa Dr. Charlie a donghnak mizapi sinah na chim duhmi te van chimnak caan kan van in pek lai i Pu Van nih donghnak a kan tuahpiak te lai thlacamnak he. Siseh, Umawi ka hin tuzaan ah biahmaithli ka chim bantukin Vaurawng nan rianṭuannak cung kan i lawm ti kha van nolh ṭhan u sih. Cun kan salai pawl le Chinland Council kan upa vialte an i tinhmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Chinland Council a dirnak hi thlakhat hmanh a si rih lo i cu chungah tu ah hin rian a ṭuan hlan ah vei ah zan i kar ah inncung i lungchepmi hi kan tam deuh tawn le sanain zalong te hnangam din it hna selaw rian an ṭuan khawhnak tu ah ni a ceu caan paoh zongah a muih caan ah ceunak petu thazaang petu mipi si hram usih ti zong kha kain sawm ka van duhmi hna a si. Aho hmanh hi a zungzal a ṭhawngmi kan um lo. Kanmah le kan sinak zawn cio na ṭuanmi kan si. Tuanbia pakhat an chim lengmang mi pakhat te van chim ka duhmi cu Saipi le zawngte he thingthei law an kal ti si le tiva an van ten le an kal le thingthei cu thingpar a par la zawngte a kai le a ṭawh pah a ei pah saipi cu kai kho ve hlah kaw van bantukin tar cang kaw thingkung kai ti thiam hlah kaw zawngte nih a cheh a lu ah a cheh a hnak ah a cheh a takawng ah a cheh a nih sawh ciamam le Zawngte ai nomh ning cu mak cu. Saipi di lungsau te dang ha le ni aw van chiat ah ruah hong sur ciamam le an van tlung le tiva cu ṭio bantuk a si ko. Lian tuk ko hlei le um ti lo le saipi ca kal le kal cuahmah la ai lio la kal kho. Zawngte ka kal kho ti lo. Khuaphak khawh ding si ti lo. Ramlak um lam ah lawng a cal lo. Khatalei ai chok a thingthei ṭawhmi zong kalpi kho ti dah. Cu tikah cun Saipi nih a zaangfak tuk a va kal le a keng cungah a kaiter le tili tiva cu a tanpi. Cu hnu ah zawngte lung a fiang. Mi nih thil kan tuah khawh lio caan ah he tiah mi va nihsawh kha a lo ngaimi lo nain zeitluk mi ṭhawng mithiam kan si zongah kan caan a dih caan hum ca midang caan he um. Cucaah tu lio miphunpi ca rian kan ṭuan lio ah caan ah hin a ṭuan khomi kha thazaang pek ding, a tuah khomi thazaang pek ding, a ti khomi kha forh ding a si. He tiah zawngte bantukin vei ah thingthei phun kan che i tim hlah aw. Ti a lian ni ni khua cun va va nan tum viar te la. Kha caah khan kai chim duhmi cu kanmah le kan talent, kan thil ti khawhnak Kan caan lio caan ah mi dawtu, mi dirkamhtu, mi zaangfaktu a si zungzalmi miphun, ralkap, organization, Khrihfabu rianṭuantu si zungzal ko u sih. Kan pahnih kan i dawt a si si ahcun thingthei zong kan ei ṭi lai, tiva lian zong kan tan ṭi lai, hmai a kal ti ding lawng te kan si timi te kha tuzaan caan ah ka hin van chim ka duhmi a si. Jesuh chuah cang kan phan lai. Tulio online ṭheo cu Jesuh chuah ni ah kan buai hoi. Uh, milem biak ni hei ti bantuk uh, Rom cozah nih khi an Pathian biak ding an rak biak ti bantuk ah kan buai hoi le. Ha caah khan Christmas hi a zeidang ah kan buai lo eh Jesuh vawlei ah a ra timi khi kan lawmhpi mi si ko. Cucaah cun minung kan si ca calendar cu herh ve cu aw. Jesuh chuah ni December 25 a si lo calendar har lo nan ti ahcun aw mah birthday zong tuah lo ding. Sunday zong hi Egypt pawl nih calendar an tuahmi si le ahohmanh nih tuah ding si lo kha ca khan a tuk tak a rawng rak hin buai hlah online dong tak. Jesuh hi lawm u si, thangṭhat u si, kan khamtu vawlei a chuah a za. A duh le October ni nga va chuak ko seh, a kan kham ah a za. Vailam a kai ah a za. Ha vial ka za vial ko. A vailam ta tung tlor si hi ti phun, thir tung si ti phun. Bui le ding si lo kha ca khan Christmas ah lunglawm tein Bawipa thangṭhat u sih. Bawipa kan khamtu lawm u si law kan ram luatnak ding caah rian a ṭuanmi vialte kan ralkap vialte hna caah tha cam u si law 2024 cu 21 22 23 bantuk ai lo la lo. Hi caan ah hin cun an chim tawn kha dem si ka kawl pungpin kha sui hmai in chitchi hma ti me ti ma si kha. Cucaah cun ram dawtu taktak le dawlotu taktak cu ṭuan te fuan kan i hliah bak la. Betu ka lumiu Chinpi thawng Chin lumiu ngi ngoi ji ku betu ka tege luat dale luat dale sura 2024 chano ro ye sei de pampu mu kung yi mu pau yi mu poma mu ti leng me ka cha khan 2024 hi miphun dawt caan miphun dawtu miphun dawtmi kan i hliah caan a si cu caah kan sining hi tlau hlah seh lungthawng te hmailei kal hna usih timi te kha a donghnak ah van chim ka van duh le tuzan hi zan dang nak pu mawi ka bia sau deuh le comment hnan ka sawl ha dak maw kai lawm. A tha tuk, a tha tuk, a tha tuk tuzan bia na kan ruah mi tha tuk. I internet line kong he tlawmpal te van chim ta ka duh mi cu Victoria Base line a ṭhat khawh nakhnga ding caah hin tiah mizapi le vaurawng ṭangṭin dollar thong 50 bak kha kan rak kuat i an tuah a thiammi mithiammi an rak hman hna i an tuah i nihin ni tiang Victoria Base line tete Wi-Fi line an hman khawhnak a ṭhat caan i kan hman khawhnak khi a ruang bik mu. Mah kha kha si i a phunphun in kan i zuam. Zei bantuk in dah line a ṭhat khawh lai i hmunhma ṭhat deuhnak hna khi zeipaoh a lungmi ṭhut khawhnak serem tein khuasik caan zong i lum deuh ṭhut khawhnak ding tiang in khin inn pakhat kan sak lai kan rak ti hi atu bantuk i live i mizapi sin i bia an chim khawhnak hnga ding caah khan khatiang khan timhtuahnak kan rak ngei inn saknak tiang zong kha kan rak kuat hna nain a tlamtling lomi tete zong kha um i a bik in internet line hi a ṭha kho bik in an i zuam nain kan hnulei i bom ralhrang pawl nih bom an thlak hna hrawnghrang in khan zeimawzat te a rawkmi tete khi a ummi kha a um. An sersiamnak zawn te kha bantuk te si tikah khan duh ning in line hi a ṭha tawn lo. Asinain atu hi a hun ṭha pah tawn. Le hi zong hi Camp Victoria base i Wi-Fi line vialte internet line an hman khawh nakhnga ding caah tawlrelnak zong hi mizapi le vaurawng ṭangṭi i kan rak tuahmi kha si ti te zong kha tuzaan hi cu kha bantuk te a herhmi te hi cu chim pah hau cang ko rua tiah ka ruah i kha te kha ka van chim mu ni kha bantuk tete kha si siseh Pu Van nangmah kut ah caan kan pek lai a donghnak lei ah. Hello siselaw tuzaan caan kan caan hmannak ah tlamtling tein kan caan a dongh tiang kan hman khawh caah kan i lawm tuk. Ahin Dr. Charlie siseh, Salai Paul siseh, nan cungah kan i lawm. Salai Paul le bang cu na umnak a hei kih lai ning atu hrawnghrang te mah bu tein hiti te line ṭhatnak na kawl i na kan topimi cungah kan i lawm tuk. Bawipa sinah lunglawmhnak chim hna usih. Vancung khua um Jehovah kan Pathian, na fale kan umnak hmun cio ah nangmah chuahcam thla December thla sunglawi Bawipa dam tein na kan phaktermi cungah kan i lawm. Tuzan caan ah kan miphun kongah, kan ram kongah Bawipa kan i ceihkhanmi vialte Bawipa a theitu ngaitu caah santlai a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuah kan pek piak. Bawipa kan hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau na kan umpi caah kan i lawm ti bu in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Amen. Ti vialte. Thaizang kan i tong ṭhan lai ee mizapi vialte. Ka stop cang.